Hello, hello, hello. Hello. A chroeso I parti haf yr Haclediad, pennod rhif 89. Ydy, mae climate change wedi hitio. Da ni yn y Cymru Caribi, yn dod â chi'n fyw o Gaerdydd, Llundain ac yn Arfon. Gyda Bryn. Hello. Iestyn. Hello. A fi Sioned. Croeso i'r Haclediad. Dim mwy o manic lockdown energy. Da ni ar y ffordd allan o'r lockdown a fewn i'r normal newydd. Yei pawb, yei. Yeah. No ysgol ni. Yn dan, da ni fan hyn ar y traeth. Ac wrth gwrs, mi fydd yna newyddion. Beth yw'r sôn am Bryn? White noise machine. Bryn, oes gen ti blentyn wyt ti'n trio gyrru gysgu? / rhyw fath o insomnia tendencies. Genuinely, eisiau YouTube Waves on the Beach o hwnna'n hyn ar ei dod i Dwi'n syni bod ti ddim di cael On a beach, on a beach. Pan ti'n clywed o'n compressed trwy Skype, trwy dy ffôn. Mi fydd yna newyddion, wrth gwrs, achos da chi wastad yn dod i'r Haclediad am y tip-top tech news, diwedaraf, mis yn hwyrach nag oeddech chi di darllen o'n y Guardian neu y Verge. Ond, mi fydd hefyd, gan bod i'n parti ha, da ni'n pinpointio pethau hyfryd. Da ni'n mynd i fod yn siarad am newyddion neis, pethau hyfryd, ac wrth gwrs, ein, o bosib, ffilm di ddim gorau erioed. Yn y bennod hon, da ni'n mynd i wynebu antithesis cinema. So Martin Scorsese yn gweld Marvel films fel rhyw fath o surrealist masterpiece tasa fo wedi gwylio Geostorm. Neu fel oedd Bryn wedi galw fo yn y pre-record G-string. Nes i ddim. Do, Bryn. A nes ti wisgo fo just ar gyfer heno i fyd o. Wel, ti'n gwybod be, o'n i'n teimlo fan'na pam ddim. Mae'n parti, mae'n really boeth. So, cyn i ni hitio'r agenda, dwi'n mynd i rhedeg lawr y notes. Chi'n gwybod y notes, da ni'n paratoi cyn pob un. Da ni'n mynd i fod yn siarad am Taiwan Police yn defnyddio Animal Crossing i roi consol nhw'n nôl iddyn nhw. Yei, newyddion hyfryd. Alexa Gate, falle ddim newyddion mor hyfryd. Google Pixel 4. Craig Mod and Craig Starter. Get it? Okay, okay, anyway. NHS tests COVID-19 tracing app that may actually work properly in a register. Hooray! App Lessons in Her Story sy'n edrych yn anhygoel. A mae Afal wedi cicio Fortnite off yr App Store. Teenagers y byd yn crio. Hefyd, wrth gwrs, lot o recommendations o bethau hwyl da ni wedi bod yn gwylio, pethau fun, positif, gemau neis, achos obviously da ni rwan yn gamers, cos just dyna lle mae'r cash. A'r after party gorau hyd yn hyn, allai weld, mae gen Bryn nodiadau celfyddydol ar Geostorm sydd hefo llunio twisters anyn nhw. Nath wneud fi feddwl, falle dylen ni fod yn gwylio twister ar gyfer ffilm Di Ddim mis nesaf. Oh boy. Bryn, yes. Dwi'n mynd i ofyn i chi, wrth gwrs, beth sydd ar yr agenda heddiw? Go on, yes! What you got, Bryn? Dwi yn yfad. Dwi'n parhau i trio cael sponsorship gan Tiny Rebel a dwi'n yfad Club Tropica. Club Tropicana? Na, just Club Tropica. Wow, mae hynna'n wild, nhw ddim yn gallu cael... Well... Ie, rhaid ofni rwy'n trio. Swy am nhw, That's how life is. O ti'n gwybod y stori amdan Universal yn trio siwio Nintendo am Donkey Kong? Nes i ddysgu hwn ddoe? No. So, pan ddoth Donkey Kong, it's all like Donkey Kong, massive yn y 90au, oedd Universal wedi dweud, hold on, da ni'n berchen King Kong, we're going to sue your ass, Nintendo. Ac oedd Nintendo yn barod i fel foldio, achos bys nhw ddim wedi gallu talu off be oedd Universal
yn mynd i siwio nhw am. Ond mae'n troi allan, flashback, doedd Universal heb actually trademarkio King Kong. Right. Oedd o ddim yn trademark ennyn nhw, oedd nhw just i asumio bod o'n trademark ennyn nhw. Nice. So oedd Nintendo wedi gallu trademarkio Donkey Kong cyn bod Universal wedi tradeio King Kong. Nice. Dyna beth ydych chi'n tiwnio fewn i'r Silver Award winning podcast, man, boys. Of course. Yes, dwi yn gweld the gold foil of fancy o dy blaen di fanna yn gynnar. Please. Ie, dwi'n arfer agor un o'r rhain. Wel, pan ma'n i byw yn Gaerdydd o'n i agor yn eitha aml am ryw reswm. Just loads mwy ddathlu ar Comes with the territory. Yeah. It's Lanson 1760 Champagne. So Dwi'n actually dod o 1760. Ti di fel cloddio allan o wal rhyw chateau pan oedden nhw'n cael renovation. Mae gen i ffrindiau o'r enw Bill a Ted ac nath nhw bigo fo fyny. Maen nhw'n excellent. Ond hi. A mae'r ffilm newydd nhw'n edrych yn fucking adorable. So'r reswm dwi'n agor hwn ydy i ddathlu yr... Wel, tywod, mae pawb di fod yn stuck yn tŷ a rwtch fel a wedyn so nath production ni ar rhaglen i blant bach ar enw Siwsia Swyn cael reid ar hold. Oh! Yes! A wedyn newydd orffan o ddoe da ni ac dydy o'n animation anhygoel ond i feddwl na mond 3 person sydd yn gweithio ar yr actual beth ti'n weld ar sgrin. Mae Siwsia Swyn gwybs yn unwaith eto a mae hyn yn frawddeg fyddai'n defnyddio lot yn y sioe ma, fucking adorable, achos mae o just yn Ws Gwynedd yn trio cael kids i meditatio. Mae yna lot o bings a stwff yn fflwffian yn yr awyr. Mae o'n nice kind of smocio gwair watch a telly watch dwi'n ffindio. Mae'r sacrifice fod 3 animator yn gorfod fynd mor stressed i kids bach cael chill yn werthfawr dwi'n meddwl ac hwn ydy'r payoff de. Ti'n meddwl bysa kids bach Cymru yn really falch bod ti'n gallu yfed y champagne na achos bod ti wedi gorffen i sioe ymwybyddiaeth o falgar nhw. Da iawn, geirio mawr. So mae, tywad, Llawn gyfechiadau, Iest. A show a week. Nice. A show a week. Gan bod i yn parti haf, dwi yn mynd i fynd â chi ar daith. Fi i ar fy ngwyliau, dreilis i bythefnos yn byw nôl yng nghartref fy nheulu yn Aberllefenni, yn y canolbarth. A ddo'n bloody great. O'n i'n wedi anghofio sut... A ti'n gallu romantiseisio byw nhw wlad, right? Ond oedd treulio pythefnos yna just digon i ti ddod i arfer efo fo. Wel, dwi sort of kind of byw ma rwan. Am y tro cynta ers o'n i'n 19 oed. Ac, oh my god, mae o'n fywyd anhygoel. Ac wrth gwrs, 2 filltir lawr y ffordd, nes i beicio na hefo fy mhlant, mae canolfan grefft Corus, cartref, distyllfa gin orau Prydain. That's right, Dyfi Distillery. So, ges i fynd right at gig y ffynon i gael pollination gin fi. Wante, so ni di gallu mynd i drio rhywbeth gwahanol, ond pam peidio mynd am y gore? Admittedly ddo, pan ti'n mynd yna, ti'n cael pollination gin, mae hwnna'n 35 ac mae o'n sort of werth, okay, mae'n really werth o, mae'n amazing. Dwi'n cymharu fo fo'r blinking gins arall a ymddiheiriadau i Limbeck gin o Gaerffili. Mae'n fel dŵr pwll. Sorry. Anyway, ond mi oedd gen nhw yn distyllfa Dyfi. Mi oedd gen nhw navigation gin sy'n costio £100. So, oeddwn ni wedyn yn mynd i fynd, achos yr unig reswm brynes i gin pollination ar gychwyn y lockdown oedd y teimlad genuine terror oedd gennau na fyswn ni o bosib yn byw trwy'r misoedd nesa a felly fyswn ni'n marw heb actually yfed gin Corus. Wante, dwi ddim yn credu bod hynna'n realistic iawn o ofid i gael i bawb allan yna, ond oedd o'n ingenuine sgennau ac o'n i fel, damn, dylswn ni just i gwario £100 ar y navigation gin achos o'n i'n meddwl, was o 100 ola dwi'n mynd i yfed
Dyle fo fod yr un neisio maen nhw'n neud. Go out with a bang. Nes i fynd allan hefo fel Roman candle bach ar wilod yr ardd. Falle Catherine Wheel. Doedd ddim quite yn... Ond, yn distyllfa dy fi nes i brynu Posh Tonic! Yay! Di ddim yn ddiwrnod tonic o Lidl. So mae hwn yn Franklin and Sons Natural Indian Tonic Water. Wan te tra ni ar yngwyliau, nes i hefyd gael Llanllir sauce tonic water oedd yn chuffin anhygoel. So, big up Posh Tonics Cymraeg. Ond mae hwn yn Posh Tonic Saesneg dwi'n ama. Maen nhw dod o Llundain. So, maen nhw wedi mewnforio fo o Llundain i Goris just er mwyn mynd hefo'i gin. So, dwi'n mynd i drio hwn. Os di hwn yn mind-blowing o nice, right? Falle fi rhaid i fi newid world view fi ar tonic rhad o Lidl. Okay, bawb? Barod? Mae'n neis, ond diolch yn mind-blowing o neis. So, dyna chi. Save them pennies, kids. Save them pennies. Hei, am pob cheap tonic dwi'n cael, dwi angen rhoi pint fewn i'r piggy bank. Yeah. Wedyn, ar y diwedd fydd gennau ddigon i brynu Navigation Gin. Sydd i fod hyd yn oed yn well. Wel, mae o 20 quid yn well. I mean... Hogia, dwi'n teimlo fel bod fi wedi cymryd drosodd y sioe gyda fy Travel Tales. So... Diolch yn teimlo dda, mond mis sydd wedi mynd heibio, ac mae yna botol o whisky wedi mynd, mae yna botol o vodka wedi mynd, mae yna botol o'r gin wedi mynd, mae yna chwarter botol o rum wedi mynd, ac... Ydy kids ti wedi bod yn cynnal hyn parties yn y tŷ heb yn dy wybod di? Tra ti'n cael nap ar ôl siwing? Ti'n cael mymryn bach mae gacw ma'n adio fyny ni? Wante, dyn ni fel Haclediad ddim yn condownio yfed amhriodol, right? Cys dwi'n mynd gwybod os chi di sylwi, guys, mae'r cool kids rwan actually yn rheoli i yfed nhw. Dwi'n reid y plant yn gwely gynta. Dwi'n confinio'n hynna'n i non-alcoholic cwrw Lidl sydd hefyd yn cheap ass yn ystod y dydd a wedyn yn ystod y dydd i cadw fy yn topped up. Ond na, so dyn ni yn deud a mae pawb angen gwybod dyma ydy basically sesh misol ni. Diolch hyd yn oed yn sesh. Dyma di fel... Oh, yeah. Dyma di lle dwi yn enjoyo yfed yn gyfrifol. Right? Come on! Helpwch fi allan o'r twll ma! Come on! Mae'r Haclediad yn... Haclediad supports reasonable drinking. Yeah. Responsible drinking. Pan mes i fewn i'r Haclediad dweitha, ond nes i ddeud wrth Shari, oce, mae pen blwyddyn dod i fyny, so mae birthday month fi'n dod i fyny, a dyna pam dwi wedi cario mlaen yfad trwy'r mis dweitha, a yfad y pethau ma nath bobl brynu fi, oherwydd oedd hi'n mis ben blwydd. Wrth gwrs. Ac rwan mae'r mis ben blwydd ar ben, so dwi'n topio fo off efo'r champagne. Mae yn parti haf, so ti'n ffain. Mae'n hollol resymol yn y marni. Mae'r Haclediad ydi dod yn... Da ni di mynd o fod yn kind of yfed tinnies nôl yn y dechrau, rhyw cwpl o fel graduatio fyny o Copperbergs fyny i fel Cronenbergs. A rwan da ni'n yfed Lanson Champagne. O'n i'n yfed frickin' Charles Mignon cwpl episodes yn ôl ar ôl ni gael y nomination na. Bydd bobl yn meddwl bod ni wedi colli ein cysylltiad hefo'r werin datws. Okay, guys? Da ni down with the kids. Just chos bod nhw ddim yn mwynhau y pethau da mewn bywyd. Dwi'n meddwl bod ni ddim yn gallu mwynhau y pethau da mewn bywyd. Dwi wedi symud ymlaen i'r werin datws melys, da. A broccoli piws. Ac fucking heritage carrots. A heritage tomatoes. Oh my god. Boys, news. Fydd bobl just yn isten a'n gwysiad am good tech news. Come on. Yes, so ti di roi cwpl o'n nhw fewn. So ti di dweud ti'n mynd i wneud y news is trwm. Ok, na just... Dwi'n mynd i roi timer ar y Casio Watch, barod? Ok, right. 10 munud news is. Mae gen ti 10 munud. Ia, 10 munud. Ok, yr rundown ar yr thing fwy stupid sy'n mynd ymlaen ar y funud ydy fod Apple wedi cicio allan Fortnite off yr App Store,
A mae o oherwydd fod oedd na update i Fortnite bythefnos yn ôl, lle oedd nhw wedi rhaid rhywbeth top secret i fewn yna, a nath nhw droi ymlaen 2 ddiwrnod yn ôl, oedd yn creu dim App Store, ond gadael chdi brynu i pres smalio nhw i fewn yn yr app. O fewn yr app, yn hytrach na mynd trwy'r App Store. Felly, na munud nath nhw droi hwn ymlaen, Big no. nath Apple tynnu fel lawr, ac munud nath nhw dynnu fel lawr, nath Epic sy'n creu Fortnite dod yn ôl fy nhw efo court order thingy. Beth ti'n gael efo? Restraining order? Na, just lawsuit. Mynd nhw i cwrt oherwydd fod di hyn yn deg, da ni isio neud hyn, da ni isio pay cacan bob dim bit o fe gyd yn hynna. So proper set-up oedd hwn, ie? Ie. A mae yna cwpl o busnesau eraill wedi wneud hwn, ond do? Wel, dim cweit fel hyn. Oherwydd mae hyn yn gweld fod yn America fod y cwmnïau mawr wedi bod o flaen Congress ac nhw'n trio gweld beth yw'r anti-competitive thing sy'n mynd ymlaen ar y funud a trio gweld os fedrith nhw cael y cwmnïau mawr yma i dispersio neu fod nhw efo rheola fwy arnyn nhw. Os o mae Epic di gweld mae yna dwch yma fedrwn ni'n neud hyn a fedrwn ni'n neud i fewn efo yma, ond be ddigwyddodd hefyd nath Google tynnu nhw lawr chydig oriau wedyn oherwydd nath yr un peth ar y Google Play Store. Mae nhw wedi trio am fod ar Google devices ti'n gallu sideloadio i fewn, so ti'n gallu bypassio, ond oedden nhw'n ffindio oedd yna gynlleiad o downloads yn dod o sideloadio, nath nhw penderfynu stwffio hyn, rhaid ni fynd ar y Play Store ac rhaid 30% i Google, 30% i Apple, ond so dyn nhw'n misio talu'r 30%, maen nhw'n eisiau bypass yna, ond maen nhw digon barod i rei 30% i Nintendo, i Sony ag i Microsoft ag maen nhw'n trwy store nhw i hunan, maen nhw'n gwerthu fel dim gwerthu, ond gwerthu'r pres malio stupid mam ddillad. Dwi'n fel bod gen ti brofiad, yes. God, yn plant, de. Nes i ddeud efo, gei di wario cyn gymaint am ar game werth, so nes i estimatio game werth tua 30 quid. So gathodd 30 quid o'r virtual currency ma i wario yn y game, a na fo, nath o di ben. A wedyn, chydig fisoedd wedyn, nath o ato fi a dweud, si wastio am res fyna do, be o pwynt yna i gyd. Gwers pwysig. Ia, hynna. Gwers pwysig. So nath y peth mwy adoniol nath allan yna fo, nath Epic creu animation, os da chi wedi gweld advert 1984, Macintosh, Apple, lle maen nhw'n cymryd o'n IBM, fatha'r big cwmni mawr sydd yn domineiddio dros bobl. A hwnna lle doth yr dwediad Think Different. Ie. Dwad o. So nath Fortnite neud i version spin nhw arno fo. Mae di gael ei wneud y dda, ond mae'r peth amlwg i wneud. A beth oedd o ffynnu oedd, nath nhw ddarlledu hwn yn fyw yn ei gêm nhw, tra'r pobl yn chwarae'r gêm. Maen nhw wedi rhaid ffilms ymlaen yn Fortnite lle ti'n sefyll yna yn y gêm, ddim mewn VR, ond ti'n sefyll yna'n edrych ar dy sgrin yn edrych ar sgrin. Cys mae hwnna'n rhywbeth nath nhw hefo Rise of Skywalker. Ond a lot o stuff promotion Rise of Skywalker wedi mynd allan just yn Fortnite. So yr whole business Palpatine, the dead speak. Mae gyd wedi mynd allan yn Fortnite cynt. So o gyd o'r pob yma reviewio fo a mynd, lle mae hwn di dod? Like, the dead speak, these like galaxy broadcasts from Emperor Palpatine. Ac o'n fel, what? But as ti di bod yn chwarae Fortnite? Yn union. Mae ti'n misio pethau mynd yn meta ag lawr twll. Mae rhy anodd i ddilyn fydd yn ni. So be di'r gwahaniaeth rhwng, maen nhw gyd ar Nintendo eShop, maen nhw ar Xbox a stuff. Be di'r gwahaniaeth? Be mae Epic yn dweud ydy fod consoles yn one-trick ponies ac mae isio helpu heina i fodoli os gen ti PlayStation neu Xbox, Nintendo Switch not so much, ond ar heina ddau mae yna gymaint o apps ti'n gallu lawr lwytho ydyn nhw hefyd i wylio content. Mae yna cannoedd o apps arno fo. Dim cweit fatha ti'n gael ar iPad neu iPhone,
Ond maen nhw, oherwydd mae Sony wedi investio pres yn Epic ar gyfer yr Unreal Engine, ac hefyd mae Microsoft wedi wneud rhyw fath o dan bwrdd deal efo nhw hefyd. A mae Nintendo newydd dweud, we're working off the Unreal Engine, we've got it singing like a monkey neu beth. Maen nhw wedi probably sgwennu haiku amdano fo wedyn tweetio fo. Ond y diweddariad nath ddod neithiwr ydy mae Apple wedi reid bythefnos i Fortnite i sortio i shit nhw allan neu maen nhw'n tynnu i hawliau gyfan gwbl oddi ar yr App Store, ac mae hyn yn gallu cael amhariaeth yn y dyfodol ar bob un gêm sydd yn defnyddio'r Unreal Engine. Mae Epic yn sgwennu. A so nath Epic fynd syth i'r cwrs a dweud, please, fedrwch chi stopio nhw'n neud hyn, yn fod sgynnu ni'n digon amser i fynd i cwrs i ddisgwyl am y thing da ni isio, mae rhaid i chi reid stop ar hyn neu da ni yn y cach. Ond wrth gwrs, mae'n dibynnu ar pa ochr. Mae'n gyd efo gormod o bres. Basically, di Epic ddim y person bach yn y fucking shop fy man. Ond mae hwn fel, pan mae plant efo fi yn cychwyn fight sydd yn spiral o fewn i rwy'n yn cracio i pen ar ochr y coffee table, right? Chos ti just fel, o ti gychwyn, be o ti'n meddwl o mynd i ddigwydd bod ti'n dechrau ffeitio fod y chwaer fach? Sorry. A hefyd, mater o sort of terma moesol, speech marks, be mae Epic yn trio neud ydy cael yr hawl i fflisio kids mwy o teenagers am bres, am digital content. So dos a neb yn dda yn yr fight ma, maen nhw gyd bach yn shit. Yndi, mae o gyd Ready Player One-ish yn dydi, mae o gyd yn yndi sydd yn ffain. Mae hwn yn ffain, achos mae hwn yn y pishin fel newyddion. Mae'r cwestiwn efo Apple, achos welon ni o'r Congress diweddar, be ydi hawliau'r App Store, be ydi peth gorau neud in terms of y pres maen nhw'n cael gwario, a faint mae cwmni fel Apple a Google yn gallu neud allan o'r App Stores. Mae hyn yn gwestiynau sydd angen i ofyn. Definitely. Dwi'n meddwl na Epic yn cwmni iawn. Epic yn chwarae Billy Big Balls ydy'r peth gorau i wneud, ie? Endgame nhw ydy i fod nhw isio i Epic Store nhw fod ar bob un device. A fod nhw yn gallu gwerthu stwff nhw i fewn ar unrhyw device. A peidio gorau talu ffyr na fo. Dyna i thing no. Not gonna do that. Ond fod nhw'n deud, wel, da ni'n cael neud hynna ar y Mac, pam da ni'n cael neud ar yr iPad. Wel, mae Apple jyst yn dweud, wel, mae'r rheola'n wahanol, da ni'n gatekeepers ar hwn, a da ni eisiau fod mor spyware, malware, be bynnag, lockdown gymaint a da ni'n gallu. O mae o'n tywa business sense hefyd fel, dim bod fi'n amddiffyn Apple. Does, mae hwn fel am I the asshole posts ar Reddit, really. Like, there's everyone's assholes here. Ond y ffaith bod mae Apple yn mynd i ddweud, wel, ti'n bod, da ni di adeiladu, da ni di rhoi 20 mlynedd o development fewn i'r ddyfeisiadau yma, i'r store yma, i'r system yma, da ni'n rhedeg o, mae o'n massive, da ni angen i chi roi cut i ni, because dyna dy rheolau, yr infrastructure yma da ni di creu. Hefyd efo'r sefydd fel Iestyn ydy, ti'n agor o drws i cwmnïau eraill creu stores, ti wedyn yn gofyn cwestiwn wedyn o sut ti'n delio efo'r cardiau credit, sut ti'n delio efo data personol. Speciality Bryn! Sut ti'n spyware a balli. Mae hyn i gyd yn agor o drws, a mae Apple yn sicr yn dweud, y profiad nhw ydy, mae gen ti'r app, da ni roed yr tools ma'r gyfer yr app developers i wneud y stwff mae gyd. That's the cost of doing business. Ydy 30% yn ormod? Probably. Fysa Apple gallu gwneud efo 3% neu 0.3%? Dwi'n eitha sicr fysa nhw. Ond, sam dwi'n glad yn yr fight yma, so... Everyone's assholes here. Everyone's assholes. Basically.
So, be da ni'n deud ydy, mae gen hwn knock-on potential ar gyfer y dyfodol, ond Epic yn mynd i golli. Ond dwi'n meddwl, yn y long term, yna rhywbeth yn mynd i newid efo y Play Store, yr App Store, a eich hyd nod efo'r consoles, oherwydd fod... Dwi'n meddwl fod Apple wedi ffwcio fyny basically lot yn y blwyddyn dwytha efo gwahanol developers rei sydd yn gweithio ar ben 'u hunan a rei o fewn cwmnïau mawr. Maen nhw wedi fluffio'i efo sut maen nhw wedi delio efo problemau mae pobl wedi gael. Ac mae rhaid iddyn nhw sylweddoli am fod maen nhw bob tro wedi deud fod mae o gyd lawr i'r end user experience. Ond os wyt ti efo Kindle ac ti'n licio prynu llyfrau wrth Amazon Kindle ac fod ti efo app ar dy iPad neu dy ffôn, dwi ti'n methu prynu yn syth o'r app. So mae rhaid i rhywbeth newid os dyn nhw'n cytuno fod mae competition yn dda, so mae rhaid i bookstore nhw cystadlu yn well efo'r Kindle store a gadael nhw gweithio ochr wrth ochr o fod nhw'n cymryd fatha Bryn dweud eich dim 0.3% o cut. Fatha nhw'n gwneud efo'r credit card transactions, neud o'n hawdd i bawb cael access i bob dim. Y dewis ydy, maen nhw'n gorfod bod yn platform neu'n cyhoeddwyr a maen nhw angen agor o i pobl gallu cystadlu'n deg, ond hefyd mae'r rhaid i'r pobl sydd yn defnyddio'r platform so Epic a falle dallt bod dydy'r platform ddim yn am ddim, mae'n costa a'r cwestiwn ydy wedyn di costa bod dod mwy o syml fel Iestyn yn dweud. So mae'r beep wedi mynd, as gen unrhyw news drwg arall i gael allan o'r ffordd, achos wedyn mae'n happy times, vibes. Wel, mae'r llywodraeth yn rubbish efo'i... Da ni'n mynd i gael at ti'n gwybod beth? Dwi'n gwybod pam nes i ofyn hynna. Mae gen i un... Mae daid o Harding am edrych ar ôl iechyd cyhoeddus yn Lloegr. Poblog Bryn? Ydych chi'n cofio ni'n sôn amdan y stori yna, pyn bach? Wel, blynyddoedd yn ôl efo Talk, grêt. Yeah, so that he oedd yn siarad Talk pan gafon nhw'r breach gweitha fyny at y pwynt yna a gafon ni dwi'n licio bod ti'n fyny at y pwynt yna gafon ni gawlach o ymddangosiad o flaen Select Committee yn Parliament lle gyn i ddim clemedd yn y blaen. Gafon ni wedyn i roed mewn in charge o NHSX a datblygu y Covid tracing app. Wedyn oedd in charge o track and trace. Wan, mae e'n cael ei rhaid mewn reolaeth o yr corff sy'n mynd i ddod yn lle Public Health England. Hogia, dwi'n dyfaru gofyn. Mae hwnna yn rubbish o newyddion. Ond ydy o mor wael bod fi ddim yn gallu gwella fo hefo Taiwanese police use Animal Crossing to return console. Mae hwnna'n stori neis. Mae hwnna yn neis. Pwy sydd wedi hwnna ar yr... Yn fi. Oh, yes, go on. Basically, nath rhywun ffindio Nintendo Switch a fod yn berson neis, nath nhw mynd â fo i'r swyddfa heddlu yn Taiwan ac oedden nhw'n dod na ddim byd arno fo yn deud pwy oedd berchen o, a nath nhw bwtio fo fyny ac oedd Animal Crossing arno fo ac oedd un o'r pobl oedd yn gweithio i'r heddlu yn dallt Animal Crossing, so oedd nhw logio fewn i'r Animal Crossing a mynd i'r swyddfa bost o fewn Animal Crossing a gyrru llythyra o fewn y swyddfa bost yna fo i'w ffrindiau'r person oedd berchen o yn deud ma'ch Switch chi yn swyddfa heddlu yma, please dewch chi nôl o ac mi gath y person yn nôl. Ti'n gwybod beth dwi'n mynd i ddeud? Arwyddau'r y bennod. Mae'n fucking adorable. Mae hwnna'n amazing. Mae hwnna wedi neud fi ddim well. Yay! Mae hwnna yn. So da ni'n mynd i symud ymlaen yn really gyflym. Mae Craig Mod, da ni'n big fan o Craig Mod ar y show yma. Craig Mod yn ffotograffydd cerddwr, nid cerddor.
ac awdur sydd yn byw yn Japan. Mae o wedi creu, so ti Iest sydd wedi rhoi hwn hefyd? Mae o wedi creu system i greu dy Kickstarter dy hun ar Shopify. So fi yn i siarad pen o diwetha amdan pa mor pwerus ydi Shopify fel platform i fusnesau bychan. A mae hwn yn edrych fel step up wedyn, dim just i fusnesau bychan, ond i fel ymgyrchoedd a pethau fel yna. Ti wedi cael look yna fo, Iest? Do, mae o wedi creu llyfr newydd amdan y siwrna. Oedden ni'n siarad amdan chydig fisoedd yn ôl. Nath o fynd ar draws Japan, a oedden ni lluniau sgwennu amdano fo. A mae o'n rhyddhau fel llyfr, ac i werthu'r llyfr, nath o benderfynu, oedd eisiau reid ar Kickstarter, mae di defnyddio Kickstarter yn y gorffennol, dim ôl, ond oedd o'n hapus efo, cweit yn hapus efo ffordd oedd o'n gweithio, ond gweithio digon da, ond nath o benderfynu, dwi fel eich fydra i wneud y well. So mae o di creu fersiwn i hun, sef Kickstarter, mae'n gweithio fel Kickstarter, ti'n gallu setio goals, ag tywod, pa bris ti'n mynd i dalu am pa faint o pethau ti'n cael yn ôl amdano fo, ag so pam ti'n edrych yn fo, mae'n edrych fatha minimalist version o Kickstarter, ac mae ar gael ar GitHub i chdi redag dy hun ar dy gwefan Shopify os ti'n defnyddio fo trwy hwnnw, ac nes i chwarae gwmpas efo fo, a mae'n gweithio'n gret, a mae'n mynd i gario ymlaen datblygu fo fel open source project i bawb cael defnyddio am ddim. Mae'n edrych yn gret. Dwi'n gwirioni ar yr enw fyd, achos na Craig ydi enw fo. Mae Craig Starter jyst yn swnio gret. Yeah. I'm the Craig Starter, Twisted Craig Starter. Mae'n edrych fel gymaint o syniad, achos gymaint o stuff Cymraeg bys ti'n ariannu fel hyn, achos mae'n deud bod Kickstarter yn gofyn ffi o 10%, sydd i ymgyrchoedd bach yn, mae na chunk wedyn o'r holl waith wyt ti wedi wneud yn mynd yn syth i'r platform. Mae'n hyfryd, wrth gwrs, achos bod o'n yn llunydd y pethau, mae'n edrych mor glân a syml a fel, achos mae arwyddo fyny efo Kickstarter y stuff yn barrier eto i bobl. A mae'n dwlsyn hefyd ydy, mae'n rhywbeth o'ch ti just dropio mewn i'r gwefan sgyn ti, bydd y gyd yn integratio'n dal mewn iddo fo. Cos mae Shopify payments fee, dy'r unig beth sy'n goffa talu, a mae hwnna'n ar hyn o bryd 2.8% yn wahanol i'r 10% bys ti'n cael. Mae'n lyflu, achos mae'n deud ti'n plygio fewn i fel ymgyrch ys gen ti'n barod, so ti ddim yn goffi cael bobl i arwyddo fyny Kickstarter, ti'n gallu rhoi hwn allan yn dy mail shot. Alla hwn yn gallu bod mor wych i gymaint o pethau Cymraeg. Ti'n gallu dychmygu bobl fel cymdeithas. Achos di'r GitHub, dwi'n cymryd bod o'n rhywbeth wyt ti'n gallu cyfieithu, neitha ti'n gallu adio iddo fo oed. Mae'r math o beth bysa bobl fel Cymdeithas yr Iaith, Nation Cymru, bobl fel hyn i gyd yn gallu neidio yn nhw fel ymgyrchoedd. Dwi'n lecio fo, so gobeithio fydd ni'n gweld lot o bobl yn dechrau defnyddio rhywbeth fel hyn, mae angen mwy o sylw. So, cerwch gen, hei, be mi ni gychwyn un? Bysa ni'n cael Kickstarter, os ti'n gallu cael fel T1, gawch chi chat efo ni. T2, bydd ddim rhaid i chi cael chat efo ni. Great, gawch chi prynu drink i ni. Ie, gennym ni Ko-fi yn does, ond fel dwi just fel dylai ni fod yn fel gin i. Brilliant. Wel, oedd hwnna yn newyddion hyfryd. Dwi'n mynd i neidio yn really gyflym i Lessons in Her Story. So oedd hwnna'n app of the day, oedd wedi cael ei roi fyny. Yes, dwi'n edrych yn y ti eto, cos wyt ti wedi bod yn weithgar iawn mis yma. Glas newydd o siampers. Ti angen t-shirt fel merched na'n steddfod sydd efo Prosecco i mi arno fo. Neu gin i mam. Dyna beth mae'n gwisgo dan y hwdi. Ydy. Oh, wow. No way. Ceffi. Nice. Dwi'n gwisgo di achos nes i watched The Old Guard neithiwr a cael ngwallt i di torri heddiw ma
yn ôl i sut mae'n arfer bod. Ac esiwch be, mae'n arfer bod exactly fel gwell Charlize Theron. Dim just dyna beth gen i y Charlize Theron in common. Da ni hefyd yn smylio fel ador, Gior, whatever. Rhaid chi ddeitha fi am yr old guard wedyn dwi wedi edrych fewn iddo fo. Okay. Ond mae hi basically yn gwisgo, sef y dillad dwi wedi bod yn gwisgo ers blynyddoedd ydi mynd, oh god, dwi'n edrych mor hen fashion o'n fucking hell. Skinny jeans di, t-shirts di. Skinny jeans di, t-shirts di, boots. So this is my look, a dwi rwan yn vindicatio. Mae hi'n fel 2000 o fynyddoedd oed, a mae gwell hi'n edrych yn amazing. So nhw fel, ia, lle neud hynna, yn 37, mae'n ffain. App of the day, nôl yn ni, her story, lessons in history. Mae hwn yn edrych yn fucking adorable. Ydy. Dwi wedi reid ei fewn yna, ac da ni lawrlwytho fo i iPad Arian, ond mae hi, dwi'n meddwl fod hi wedi defnyddio fo, ond rhai fi reid asterisk efo yma, dwi heb di defnyddio fo eto, dwi wedi darllen amdano fo, ond os mae werth i chi gyd drio allan, be dio ydy app lle ti'n gallu cymryd unrhyw encyclopedia, llyfr am hanes a stwff, ag fel arfer wyt ti'n dod ar draws dynion sydd wedi creu stwff yn y gorffennol, dynion mewn hanes sydd wedi newid pethau ar hyd amser. Ac mae hwn yn gweithio mewn ffordd augmented reality, so da chi yn hofran eich ffôn, iPad, drost llun y person mae o'n ei ddangos yn yr encyclopedia, ac o fewn y cyfnod oedd y person yma'n fyw, yn lle cael hanes y dyn yna, da chi'n cael hanes am fenyw sydd wedi newid y byd mewn rhyw ffordd yr adeg yna hefyd. Mae'n briliant, a mae'r celf yna fo yn hyfryd. Just a line drawings really simple. Mae'n edrych tymach fel Julian Opie, math o just blur album cover kind of llun style. Maen nhw'n ffantastig. So dwi newydd dwi yn lawrlwytho fo fel yr ydym yn siarad. Achos dyn ni wedi cael y llyfrau, ti'n dweud nhw llyfrau fel menywod arbennig na, be oedd nhw, fel y llyfr oedd o'n Saesneg gynta. A wedyn oedd Margaret Thatcher yn efo. Straeon nos a falle. Straeon nos da i pob rebal o ferch. A gasyn ni hwnna, ac do'n i ddim mor impressed efo fo. Wrth gwrs, o'n i'n dod i bod Lowry Morgan yn efo, represent. Ond o'n i ddim mor... Dwi'n gwybod, oedd o'n teimlo bach yn gadi yn i. A tra ddim deud be dwi'n meddwl o hwnna, be dwi'n meddwl fel na, ond mae'r syniad yma bod hwn yn, mae'r lleisiau, ti'n modd, maen nhw'n neud yn amlwg iawn bod y lleisiau cefndiroedd pobl o liw yn amlwg yn y stories ma hefyd, so dim just bod nhw'n menywod, ond bod o'n intersectional iawn, am hwn yn greu. A mae jyst yn edrych fel app bysau, ti'n modd, yn mabi fel sy'n saith ywan, mae'n edrych o beth sa fo'n really hapus, achos mae'r art style yn really accessible fel na. Bys sa fo jyst yn gallu pigo fyny a just dechrau fynd rownd. Mae'r math o peth, like, dros y lockdown mae amser sgrin wedi mynd chydig bach yn bonkers yn tini. So mae hwn yn math o beth lle dwi'n mynd, mae'n orau, geid i wsio ffôn mam am hwn, mae hwn yn cool. Da ni hefyd, big news yn tini, da ni wedi colli yr ancient iPhone SE. Ethon ni efo fyny i ti 9 y taid am wyliau, nes i rhoi do mewn quote rhywle saff, a rwan mae Find My Phone yn deud, pethefnos yn ôl, oedd yn ganol Barth Cymru. Gan i fel, cool. So mae'r ffôn ma sydd wedi bod yn indestructible ys 4 mlynedd, rwan yn eistedd mewn random dror, possibly yn ti 9 y taid. Probably ddim yn mynd i gael ei ffindio eto am 6 mis, so dwi'n mor trist. A yn y dyfodol ar ôl y Geostorm sy'n waipio'r i gyd allan, neitha rhyw alien civilization darganfod fo mewn dror yn hwla. Mae'n llawn o fel Barbie's Dreamhouse apps a Pokemon Go. Oedden fel, waw, ond y diwylliant Cymraeg ddim yn grif iawn. Gen ti app Q? Nope, neb licio apps Q rhagor. Shit! So, ymlaen â ni. So, da ni di wneud yn eitha da hefo news neis fan hyn, right? Un quick dwi eisiau rhoi, ond falle gallai hwn cyfri fel recommendations ydy y footage sydd wedi bod yn allan o Microsoft Flight Simulator, sef yr unig beth hefo'r enw Microsoft yn efo sydd yn cyffroi fi.
Dwi'n copio Microsoft Flight Simulator ar Windows 95 machine ni, a dwi'n cofio faint mor exciting, faint mor cool oedd o. Fel dweeb. A mae'r footage sydd wedi dod allan o'r fersiwn newydd wan ar yr Xbox yn phenomenal. Fi'n gwybod os da chi wedi cael chance i gael golwg ar hwn, boys? Na, to. Mae o yn gorgeous. Achos o'na rwy'n wedi bod yn rhannu lluniau o fel, dyma fi'n edrych allan drwy'r ffenest, a dyma un shot yn flight sim. So mae just... a mae'r syniad o fel... So mae awyrennau... Fi'n gwybod sut da chi'n teimlo yn awyrennau fel. Dwi ddim di hedfan. Nes i hedfan cyntaf pan mae'n 21. Trip i graig. Trip i graig ar ôl coleg. Yay! Zacynthos. Nag ie? Dim hyd yn oed Zacynthos. Lle oedden ni? Oh, Cafos. Wow. I know. O'n i'n un o'r twats oedd yn mynd ac yn dinistrio bywyd bobl Groegaidd. A ddim yn proud am hynna. A Ryanair? No, EasyJet. EasyJet, dwi'n credu. EasyJet oedd o. A mae na rhywbeth am raw power bod ar awyren yn fucking dychryn esgyrn fi, rei. Mae o'n fel... Ti'n gwybod just y synwyr na fel... Mae hwn yn weird, mae hwn yn masif, Dwi ddim fel bod fi ofyn, ond mae'r fel... O'r holl syniad arno fo, a'r sensation, a'r pwer arno fo, just fel... Os ti'n stopio i meddwl amdano fo... Dwi ddim yn neud... Mae o'n fucking weird. Thank you. Okay. Yes. Ti'n strapped i rocket. Ia. A mae'r thing ma sydd yn effernol o drwm trwy the power of physics rhywsyd yn gallu cael off y ddiar a wedyn glanio ar y ddiar heb i byd chwthu fyny. So... Rhan mwy o'r amser. Fel da ni'n deud, mae yr Haclediad with proponents of reasonable drinking a reasonable hedfan, cos mae hedfan hefyd yn ddrwg iawn i'r blaned. Be sy'n bod o fi chdi bach ydi, chos bod fi wedi teithio cymaint efo gwaith a falle, mae o fatha sort of, i fi. Gybo fel cymryd taxi mawr. Ia, a un peth hefyd, dos ddim fatha, chos o'r blaen, mae gen i'r syniad ma o fatha, 1950s air travel. 1950s air travel. Yeah. Os ti'n really edrych mewn i hanes y 1950s air travel, doedd am actually really hynna neis. Cos o pob yn cysmocio. Ac oedd nhw awyrin yn hedfan lot yn is i'r ddeiar. So oedd nhw lot mwy yn cael ei buffetio gwmpas gan y gwynt. So, o hedfan yn y 50s, bod pob di gwisgo fyny ac oedd yn treat mawr, oedd actually pretty shit. A di squeaky bum time bob tro. A squeaky bum time bob tro. Fel na dwi'n teimlo rwan. Fel, dwi ddim yn hedfan lot, a so ni'n licio deud bod hynna am rhesymau ethical, ti'n bod, mae'n segol iawn, ond na, mae achos bod ni'n skint, a ni just yn, gwario pres ni ar bethau stupid fel gin yn lle ar holidays. Ond, ti'n gallu hedfan yn Microsoft Flight Simulator, ti'n gallu hedfan, mae fel vegan flying, cos ti just fel, dwi ddim yn effeithio ar yr unig carbon dwi'n neud ydy'r carbon ma'n llosgi ar gyfer y servers masif ma i hostio hwn ac i powerio fo ar Xbox fi. Peth ydy, ti'n meddwl dyna fe hefyd ydy efo'r tywydd cynnas da ni wedi cael, ti chi flight simulator dy hyn drosodd i Sbaen a wedi just smalio bod ti ar yr Costa del Sol. Hynny gyd o'r special Iberian weekend stuff yn Lidl. A wedyn cael fel tin o cregyn gleision sy'n probably mynd i roed food poisoning i ti a extra chorizo. A cael YouTube video o pobl Saesneg yn gweiddi ar ei gilydd. Bullseye mlaen yn y cefndir. Ti yna? Oh my god. Just ewch i Gynarfon, ewch i glwad digon yna. Oh, yes. Faint o bres wyt ti'n neud o? Chos mae pawb yn neud shitloads o bres ar tourists, wrth gwrs. Dyna be mae economi Cymru'n rhedeg yna fo, wrth gwrs. Do you want a flake in it, love? Wel, mae hynna a ffains parcio pobl ar yr A5.
A hefyd, bod ni'n cymryd... Mae yna lot o ambulance chasers yn Gogledd Cymru, achos wrth gwrs ti'n dod dros y ffin a sy'n neb yn gallu darllen y signs achos mae yna gyd yn Gymraeg. Yeah. So mae yna lot o fel Better Call Saul kind of bobl yn Gynarfon. Dyn nhw'n dallt hefyd, os maen nhw'n parcio car nhw ar y wyddfa, ni bia fo wedyn. Fuck yeah. A mae fel... Mae'n cael ei rhannu. So, yr communist enclave of Llanberis. Neu'r rheol na lle ti'n mynd fyny'r wyddfa a ti'n un dod lawr yn bonkers neu yn fardd, ond so ti'n saith, ti'n mynd fyny na a ti'n un dod lawr efo ail gartref neu slot ar y police escape to the country. Ti'n reid y law i fewn yn y top a ti'n tynnu allan tocyn, dweud. Hwna bobl yn ciwio ar y top am awr i gael llun nhw ar y top. Mawr yn ciwio ar ben mynydd. Oh my god. Mae eisiau ti setio fyny rhyw fath o fel Unreal Engine style VR profiad, right? O bobl fel, look, I can set it up, I can make it look exactly... Look, I've got a real Welsh person here as well. Like, you can like say, you can do like your Instagram videos if you like. You can talk Welsh too, it's fine. It's just a $5 and it'll get you so many views on TikTok. For £10, he will say, yeah. Say something in Welsh, Bryn. Well, if I must. Fish and chips. So, Microsoft Flight Simulator. 5-star game. PC, Xbox One. Mae pawb just yn cario yn efo. Dwi just yn trin a Breath of the Wild fel walking simulator, basically, cos dwi'n shite ar y pethau. Ond fysa hynna'n hwyl? Os a'ch ti'n gallu weirio fyny treadmill i Breath of the Wild. A chdi just yn cerdded o gwmpas a efo VR headset ymlaen. Y directional VR, rhai nas i fel, mae fel bowlen ti'n sefyll lan o fa, wedyn pan ti'n cerdded, mae o gyd yn mynd rown, ti'n edrych o bod ti'n fucking Assassin's Creed neu rhywbeth. Ar Animus ma. Yn Palpatine i hi. I love it. Yes, okay, that's my plan. So, oedd hwnna yn llwyth o hwyl. Boys, unrhyw beth arall on the news, cos dwi yn barod i neidio fewn i'r after party, sef watch list pawb, o'r fun stuff da ni wedi bod yn gwachod. Dim news, all reviews, welwn i chi ochr arall. Yes! The Senate committee will now hear from Jacob Lawson, Climate ISS Chief Coordinator. May the record reflect that he was nearly 1 hour late. Yeah, sorry about that. I literally had to fly in from outer space. Thanks to a system of satellites, natural disasters have become a thing of the past. We can control our weather. Mr. President, one of our thermospheric satellites malfunctioned over Afghanistan. So your proposal is what? We shut down all satellites. I don't need to remind all of you how many people died from catastrophic climate conditions. Make sure there's no further incidents. Are you going back up to space? But I'm coming back. I promise. Have a safe trip, sir. Just don't touch anything. Main engine started. This is Mr. Jake Lawson. The Jake Lawson? You look much older than I would have thought. I mean, you look good. Am I getting fired? My access has been blocked. So satellite has a bad comm, that happens. Not a satellite. All of them. This wasn't a malfunction. It was intentional. There's potential for catastrophic weather events on a global scale. A geostorm. We have to shut the system down. The only one who has the kill codes is the president. I need your help. You're soliciting a Secret Service agent. Seriously? We're kidnapping the president in a self-driving cab. Jake, if you can't stop it, no one can. 3, 2, 1. Come on, baby. You realize you're committing treason? Oh, yeah, I kidnapped the president. I've stolen state secrets. Yeah, anything I'm forgetting, honey? Honey.
barrier. Croeso nôl i'r after party, eich hoff ddarn o'r podlediad, neu ysdach chi fel fi, eich cas ddarn o'r podlediad, achos ti'n goffo trio cofio beth sydd wedi digwydd yn y ffilm ma, achos oedd o'n just smash yn dy brain di. Da ni wedi bod yn gwylio pinnacle career Gerard Butler. Dwi'n credu pinnacle career unrhyw un sydd wedi profi'r ffilm ma. Ys gwrs, Geostorm 2017 ar gael ar Netflix rwan. Y ffilm ddaru Mark Kermode disgrifio fel I think it's the stupidest film I have ever seen. Nath o mynd ymlaen i ychwanegu more stupid than angels and demons. Dal ybdi weld hwnna. Shit, geith hwnna fod yn un nesa ni? Na. So, mae Geostorm, right, oedden ni unwaith eto, da ni'n cael yr trafodaeth ma bob tro ar yr grŵp Haclediad, right, be ni'n mynd i watch tro nesa. Achos da ni wedi cael chwarae teg, bys yr gynulleidfa, sa chi'n hapus iawn i ddeud, da ni wedi cael cwpl o rough patches ma, lle maen nhw wedi bod yn stupid, ond ddim digon o hwyl. Fi'n teimlo, mae hwnna yn sicr o'r Black Hat yn stupid, a ddim yn hwyl o gwbl. Oedd Jupiter Ascending yn fucking stupid, oedd o ddim yn hwyl cicio fe erbyn diwedd, o ti just fel, mae Geostorm, hot take boys, mae yna rhan o Geostorm yn gwybod yn iawn pa fath o ffilm ydi o. A ffilm. So, Geostorm, stori amdan climate change sydd hefo ddim byd actually neud efo climate change yn y sgript o gwbl. Stori Gerard Butler ffilm sydd ddim yn neud Gerard Butler fel y prif gymeriad. Fucking idiot. Mae o fod ydi achub y byd hefo'i weather satellite. He's a scientist on the edge, boys. Mae Gerard Butler yn y ffilm yma yn bod yn Gerard Butler llyd. So mae Geostorm, da ni wedi bod yn neud chydig bach o ymchwil, achos da ni eisiau mynd off-brand, lle da ni'n bodlediad sy'n gynamla hefo dim ymchwil na gwybodaeth. Dean Devlin wedi ysgrifennu, cynhyrchu a cyfarwyddio'r ffilm yma. Dean Devlin, sydd wedi wneud such films as Independence Day, Stargate. Dda'r sgwennu nhw. Do, so mae wedi sgwennu nhw, a geiriau ngwri oedd fel, pam yn y byd bys nhw'n gadael iddo fo gyfarwyddon nhw hefyd? Ond hefyd, Godzilla 98. A nath o hefyd ysgrifennu i'r teledu lot o bethau yn yr Stargate Universe. Dda'r sgwennu y cyfres Leverage a'r cyfres The Librarians. Rwan te, The Librarians, dyle fod yn amazing. Dwi wedi edrych ar synopsis The Librarians. Ond o edrych ar stori Geostorm. So mae Geostorm, right, dwi wedi bod yn treulio amser. Fel ydych chi'n clywed, mae yna lot o nodiadau. Am unwaith, mae yna 4 tudalen o'r llyfr nodiadau wedi cael ei roed ar hwn. Da ni wedi bod yn trio ffigur allan, be genre bysach chi'n deud mae Geostorm yn cwmpa fewn yn yma? Sci-fi thriller, dwi'n meddwl mae IMDb yn restru fo fel. Right. Diolch fatha 2012 na di, lle mae 2012 yn disaster movie o'r cychwyn dydi. Yndi. Dyna o'n i'n ddisgwyl. So mae Geostorm, nathon ni ffigur allan yn eco-disaster, space, spy, action, conspiracy, hacker thriller. Achos mae'r boi di smusho pob ffilm at ei gilydd, sticio fo'n y canol, sticio Gerard Butler yn efo, i trio fod the world's most famous scientist sydd i achub y byd, ond sy'n neb actually'n cofio pwydio pan mae'n cedder minor space station ma. Ia, hwnna'n parthol cael fi. Mae'r boi yn cyrraedd ar y station mynd i adeiladu, nath achub y byd o'r stormydd ma. Na'r i lladd 2 filiwn o bobl yn Madrid pan oedd y tymheredd mynd i fyny a boddi canodd o bobl. Bod adeiladu'r system ma, mae'n cyrraedd ymlaen i'r peth, a mae'r staff ar y station yn mynd, pwy ffwc o ti? Pwy di clown ma? Fi di'r boi ma, y boi na'r i creu y thing ma, god, ti'n edrych yn fengach na ni'n disgwyl. Does dim internet. So, right, okay. So mae'r ffilm yn cychwyn, hefo Gerard Butler ymlaen rhyw Senate Committee yn America. Basically, yn bod yn cop on the edge, ond he's a scientist on the edge. Yn cael gôr y bobl ma
ffyndio'i prosiect o? O'n i'n cweit ydi deall pam bod o mor flin. Oedd o flin just mwyn cael exposition. Oedd. So, enw'r system satellites ma ydi Dutch Boy. Dutch Boy, ie. Dutch Boy. Oherwydd o'r kid bach na rhaid i fyso yn y dam. So, pa stori mae hwnna'n dod o? Rhyw hen, nes i edrych o fyny. Mae'n eitha enwog yn America, achos dim ond yn stuff American dwi wedi clywed hwn. So, di o'n stori ddoth drosodd o'r Netherlands gyda settlers. Mae'n stori, o'n i darllen o Wikipedia yn efo wedyn. So mae'n stori fwy am plentyn sy'n gwneud pethau da ac yn achub I dad a bod math o bethau fel la. O, mae'n rhyw bennill sydd yn cael ei gymysgu amdan y stori reit aml, a mae hanes Bryn, ti di mynd yn ddofn efo'r bawd yma? Mae'r hanes y bawd yma, Ei. Dim Jack and Jill o ddo. Ie. So mae hwnna'n lot. So da ni di mynd braidd yn dofn. Mae nhw jyst yn galw fan Dutch Boy. So mae hwn yn cychwyn. Mae'r ffilm yn cychwyn efo'r montage ma. Mae plentyn yn deud yn 2019 newidiodd pob peth. Blwyddyn allan o Honey Girl, ond ti'n agos. Dechreuodd y tywydd fynd yn bonkers. Mwy bonkers yma di arfer bod. Heatwaves, lladd miliynau o bobl. Floods, biliynau o bobl. Just wael. Ond, nath Jake Lawson, a.k.a. Gerard Buttwad, gynllunio yr satellite mae gyd o ben ei hun, a cael 17 o wedydd y byd yr atigol. He's a goddamn hero, boys. It's a renegade scientist on the edge. Lot o Armageddon vibes yn hwn, fel da ni'n mynd i'r gofod, da ni'n mynd i achub y blaned. So, mae gen fo frawd sydd yn sneaky ac yn politician. A mae o yn erbyn y brawd ma. So mae Jake yn renegade, tough scientist on the edge, a mae frawd o'n sneaky politician. Wan te, brawd ma, be oeddech chi'n meddwl o cymryd y brawd ma? Oeddech chi'n meddwl bod yr actor ma, Jim Sturgis, A, hopelessly miscast, neu B, horrendously miscast, neu C, yn edrych fel rwy'n dyle fod mewn Britpop band yn 1997. Edrych o Britpop band yn 1997. Oedd o'i fod efo haircut gwell nag oedd gynna fo. Mae'r ffilm yma yn wael o'r top i'r gwylod mewn ffordd really hwyl, ond oedd yr haircut yna wedi mynd y pethau I ochr oedd yn neud fi'n anghyffyrddus. O'n i'n gweld, so mae'n un golygfa lle, so mae cymeriad Jim Sturgis mewn perthynas efo Abby Cornish. Secret Service Agent. Secret Service Agent. So basically a T-1000. So, mae'n olygfa lle, so mae nhw'n rhaid nhw'n cariad. Mae'n fucking machine. Mae nhw mewn perthynas cyfrinachol efo'i gilydd, a mae'n un golygfa lle mae o'n disgu mewn I gwely, fatha I fo'i bedhead, a fatha rwtsiola. A mae hi'n edrych fatha bod hi ar fatha maxim cover shots. Mae'n mor FHM, cos Abby Cornish ydi. A mae just fatha, dos o byd amdan hwn yn edrych fatha bod o'n actually pobl go iawn. Do's byd credadwy amdano fo. Mae'r whole thing ei setio fyny just ar gyfer y shots yna, a mae'n just a fucking stupid. A mae nhw'n trio cael rhyw fath o chemistry rhwng y ddau. Tas y fo'n Rob Lowe, byswn i'n deall y ffilm yma. Tas y fo yn Chris Pine, swn i'n deall y ffilm yma. Mae'r boi, dwi ddim yn gwybod pwy, mae Jim Sturgis yn swnio fel dyle fod yn cyflwyno like bullseye neu rhywbeth. Hwna di peth arall. So mae Gerard Buttwad yn Scottish, mae Jim Sturgis o Lloegr, a mae Abby Cornish o Australia. So, ti'n trio deitha fi, does dim Americans yn yr All-American. Ond nath nhw ddeud yn y ffilm, we were born in Britain. Ia, gorau nhw ychwanegu'r llinell I mewn i'r sgript I esbonio pam faint o shit I acen Gerard Buttwad. So, mae'n nhw'n mynd fatha, da ni'n Americans, ond gyfodd ni'n geni, gyda ni'n magu yn Brydain. Yn y lain arall lle mae o'n deud, yes, my dad, as you remember, was a Secret Service agent.
So maen nhw'n neud y siarad, mae'r brodyr yn siarad mewn cod erbyn y diwedd fel, as you can remember, our father, who was a Secret Service agent. A when ti'n flash ymlaen i fel, Jim Sturgis yn trio deud celwydd i fynd fewn i'r Democratic National Congress. A mae'n deud wrth y bobl ma, sy'n basically wedi hairio fo ac yn gwybod i whole hanes o fel, oh yeah, dad wanted tickets, dad really wanted to come and meet the president. A wedyn, like, 5 munud wedyn, yeah, we actually know, like, your dad's dead, it's fine, we know. Be ni hefyd yn hoffi oedd, fatha, oedd o'n amlwg o fatha i ymddangosiad gyntaf o ar y sgrin, Ed Harris oedd y bad guy. A mae pawb yn gwybod na Ed Harris ydy'r bad guy. Why would he be there? Fuck you, Leonard. Oh, it's the president. I think, fuck off, is it? Andy Garcia ydy'r president. Ed Harris yn bad man. A wedyn, so mae hwnna fel yr thriller aspect o'n wedyn, dyn ni'n cyrraedd cheap gravity, fel dwi'n licio gael o'r darn yma. Cheap ass gravity. Basically, dwi'n teimlo bod y ffilm yma, unwaith ti'n cyrraedd y gofod, mae fel, tas ti'n gallu cael fel VR goggles, a mae un llygad yn cael feed o gravity, mae'r llygad arall yn cael feed o airplane, a ti'n gwachod y ddau nhw ar exactly yr un pryd, a maen nhw'n stream fewn i brain ti. Mae brain ti'n trio smasho nhw at ei gilydd. Literally, Geostorm bys yn dod allan. So pa ddarn da ni yn ddyfod rwan? So da ni rwan yn y gofod. It's all very moon. Maen nhw yn y gofod. Pam oedd Macmwd yn trio yn cael y stwff na off y satellites ti fel? Ac wedyn ti'n gweld sy'n maen nhw'n byw ar yr llawn maen nhw'n byw ar y space station cool ma. Sydd yn bizar. Moon. Am fod mae o'n teimlo i fi fatha hen oes yn y gofod. O'n i surprised yn ffeindio allan fod y ffilm ma di wneud yn 2017. Mae'n teimlo bod wedi sgwennu 20 mlynedd cynt. Pan maen nhw'n cerdded trwy'r lle, wrth gwrs maen nhw wedi gweithio allan sut mae gravity'n gweithio yn y gofod a falle, ond y free time sgynna nhw yn y mess hall neu be bynnag maen nhw'n galw fo, maen nhw yna yn chwarae classic PlayStation games neu rhywbeth, hey, Macmwd, I just beat your best score. Sgynnych chi'n games mwy modern ar y space station mae'n amlwg, does na ddim internet ar y space station, achos bys nhw wedi gallu ffigur allan be mae Jake Lawson, y boi oedd 2 flynedd ynghynt, actually wedi bildio'r space station yn edrych fel. Fes fod dros y newyddion i gyd, fysa? So mae gen ti'r ffilm gofod ma, sydd ddim really yn teimlo fel ffilm gofod. Peidiwch y sôn fi, ar ôl gwachod Gravity, dwi'n teimlo fel bod fi'n gwybod pob peth amdan faint mor terrifying ydi space debris. A beth sy'n, so hynny di'r peth. So gan Gravity ryddhau yn 2013. O do? Jesus. A nath nhw'n drio. A wedyn yn gyn ti hwn yn 2017, neud bron i ddim ymdrech efo fo. A nid yn unig hynna... Just syniad ydy'r gofod yn hwn, right? Mae'r gofod yn lle cool i roed y stori ba. Mae gen i ni hefyd, cyn i ni gyrraedd y gofod, Jake Lawson yn goffod deud, ti'n modd, dwi wedi cael y sac, mae'r brawd oedd i roi sac iddo fo, achos bod o'n renegade scientist. O, dwi'n meddwl, beth sy'n mor renegade amdano fo? Dwi dal yn glir. Dwi'n meddwl bod nhw'n deud yn dde. Mae o'n flin am ryw reswm. So, achos bod o'n mor flin, mae o'n rwbio bobl fforong, so mae frawd o'n goffo sacio fo. A wedyn, rhywbeth fel, nes i'n peid yn o'i ffigur allan pa mor hir oedd. Falle bod fi ddim isio peth, achos o'n i just mynd 10 mlynedd, ia? Achos oedd o'n teimlo fel wythos. Achos o'n i just fel, o'n i'n quite i deall bod yna 2 mlynedd di pasio. So mae'n gorau mynd i nôl i frawd achos mae'r thing yn malfunction. Yndi, so mae frawd obviously yn byw mewn Airstream caravan amazing, hefo solar panels bob man. Hefo'i ferch o sydd yn 13 a wrth gwrs gan bod hi'n ferch yn ei harddegau mewn ffilm mae hi'n siarad fel oedolyn, it's fucking Book of Henry all over again, mae'n siarad fel oedolyn, mae'n gwybod exactly beth sy'n digwydd, mae hyd yn oed yn deud y line don't treat me like a child, dad, a mae o just, mae hi fel allan gadael mae'n ofnadwy bod ti'n mynd i'r gofod eto. Pa ti'n mynd i'r gofod eto? Ac oedd o literally... oh my god, mae script yma just fel... like, so Ron Burgundy di sgwennu fel I promise to never die. A dyn hwyrach ymlaen. Mae'n dweud, mae'r thing mae'n chwthu fyny. A mae hi'n dweud, he's coming back, he promised. A beth sy'n waith hefyd ydy mae'r...
So, o'ch ti'n teimlo bod yna neb mewn perigl? Oedd neb pwysig mewn perigl? Ddim hyd yn oed y magical German lady, oedd wedi rhywsut survivio 6 explosion a dod nôl just i helpu Gerard Butler. Fyswn i wedi bod mwy barch at y ffilm os nhw wedi cael yr actual brass neck i lladd off Gerard Butler. Wel, Bryn, mi nath na rhywun pwysig farw. Sef Chen Long. Wel, ie. Nath Chen Long, right, sydd yn digwydd bod yr unig berson oedd wedi ffigro allan bod yr Dutch boy bod na rhywun yn sabotage o stuff ar Dutch boy a digwydd bod oedd gen fo phone line yn straight i brawd Gerard Butler wante dwi yn teimlo dros yr actor yma cos mae'r dialog a beth mae'r actor mae'n goffo wneud a mae'r marwolaeth Cheng more fucking stupid God yes, dwi ti'n di cael chance i ddweud hyn. Dwi di gyrru'r llun ma ar message dweud, dyma'r pishin o'r ffilm nath dorri fi. Lle mae o literally fel, mae o'n croesi'r ffordd. Oh, wait, na, mae un o'r bad, evil, Secret Service dudes wedi just hwffio fo flaen car mewn 20 mile an hour zone. A mae fel, Cheng dead. A nid yn unig hynna nath o fatha rhywsut, na'r efo'n mynd o cael hitio gyda car, cael tablet i fyny, fatha rhyw 20 troedfedd yn yr awyr, neu fatha somersaults, a wedyn fflio 20 troedfedd eto, wedyn yn ôl. A wedyn oedd o'n gallu siarad yn berffaith yn mynd, Project Zeus! O dyna i do fo? Project Zeus. Goffes i watch the film efo subtitles. Goffes i watch efo subtitles i fi trio trigger allan be oedd yn digwydd. So wedyn, mae o yn deud wrth Zazie Beetz, i ddod i helpu fo. So mae Zazie Beetz fel yr unig gymeriad yn y ffilm oedd yn ddoniol neu yn gyffroes neu yn mewn ffilm hollol arall oedd yn totally cool. Mae hi'n hacio a mae hi literally yn googlo yn yr Secret Service files Project Zeus. Go. Mae'r files yma yn restricted. Pwy dyn ni'n nabod efo Secret Service clearance? Dwi'n gwybod Abby Cornish, the T-1000. So mae hi professional woman ag ydy hi mynd, dwi'n gwybod y peth gorau i wneud, rhoed fyny fo holl professional credibility a hacio fewn i'r system ma i'r bobl yma. A gai adresio dau beth. Wrth gwrs, yes, please gnad. Yn y sequence yna ti newydd sôn, right? Clacady, bleepity, bloopity. Ie, oedd nhw'n, oedd na, mae'n rhaid oedd na ddiffyg tensiwn yn y ffilm ar y pwynt. So nath nhw dweud, how about we film it where you're all alone in the office and the guy walks up and puts his hand on your shoulder and you get scared. Okay, we'll do that. And then, that's because it's not enough tension, you go to his house, all the lights are off, she comes home, thinks somebody's broken in, but it's just you've broken a glass. Okay. Be oedd y bullshit yna? So mae'r actores ma yn actores ddi, right? So nid yn unig ydy hi'n cael ei possibly creepio arno'n gwaith gyda'i bos gwyn hi. Mae hefyd ydy cael ei invitio i tŷ bos gwyn hi, sydd yn cysgu hefo'r Secret Service agent ma. Dwi'n cymryd bod nhw'n rhannu tŷ, bod nhw'n y tŷ, neu yn tŷ Abby Cornish ma nhw. Mae'r hogan ddi ma, just yn y gegin, am Abby Cornish yn cyrraedd adre, clywed hi'n torri gwydyr, instantly mae'r gwn allan, dydy Secret Service person ddim yn mynd i hesitatio. Mae'n gweld person brown o'i blaen hi, probably mynd i seithi hi. Pam oedd y gola ddim ymlaen, a pam nath hi weiddi enw cariad hi, nath rwy'n dweud, he's in the toilet, I'm just getting a glass of wine. We've just been... Mae just yn... Mae thuddingly stupid o ffilm. A just bob dim amdano fo, just yn gofyn pam. O gyda nhw res o 30 o space shuttles. I fflio fyny i'r fucking space station na. Ar blaned sydd hefo climate crisis. Mae pawb dal yn hedfan rownd. Gan neb ceir electric. Mae yna cwpl o solar panels. So nhw'n deud fatha 2019 nhw'n di adeiladu'r thing ma. Da ni pryd yn gallu... Dyn nhw'n beth i adeiladu fucking space shuttles a rhywsut maen nhw di wisio fyny y 30 ma. A maen nhw'n gyrru fyny Gerard Butler
ben I hun yn y fucking thing. Fod na'r eraill newydd fynd I fyny yn y just out of shot yn y gornal. Mae just... Mae'r ffilm yn... Mae'r pres I gyd wedi mynd ar yr gravity-ness o fel... Nw'n ni wneud lot o shots o gofod a nw'n ni wario pres ar heina. A nath nhw hyn o'r cael shot da? Os ysa'r effects yn dda, bys ydych chi hanner mannau iddo fo. Be oedd yn hilarious oedd fo mynd fyny yn yr shuttle a y ffordd oedden nhw'n dangos bod o'n mynd fyny yn y shuttle oedden nhw'n neud early Star Trek shaky cam. Oedden nhw'n just mynd, whoa! Pam oedden nhw wedi neud o, dweud efo, okay, we want you to look nervous and scared of flying. Ac fod ydi fynd I fyny, I've been up there 500 times. He went up 500 times and 500 more and to be the so pam oedd o'n fatha oedd o'n cael whitey oherwydd oedd wedi stopio fod alcohol so mae di cael ei sacio'r thing 3 blynedd wedyn mae o'n flight ready tair blynedd wedyn mae pawb wedi instantly anghofio amdano fo so neb oedd o'n gweithio hefo fo dal yn gweithio ar y peth mae'r 14 gwlad mae nhw wedi cael at ei gilydd I roed o'n I yn sylwi does dim flags European Union anna fo just Britain Spain dyna oedd nes I neud nodyn yn fatha mae Prydain dal efo'i gilydd fuck it up gets it mae'r just yr plot os ti'n disgrifio fel oedd Ed Harris isio basically nucio bob un gwlad arall yn y byd so America yn cael all our enemies are at our knees achos oedd nhw am roed reolaeth o yr Dutch boy i'r international community and then Harrison did no we've got a super weapon we'll wipe out all of the rest of our enemies and Mae'na pishin sorry Est dyna gan fod yn just yn topio off be oedd yr plotline yn fyma so ar notes fi fyma oedd oherwydd o'n I dal yn trio gweithio allan be di motivation y pobol am reid y virus ma yn y satellites a cymryd drosodd y byd fel hyn be di o surely mae rhywbeth mwy na pres ac wedyn nes I sgwennu hynna lawr nath y weithio allan pwy oedd wedi hacio fewn sef y boi Prydeinig a gofyn why obviously how much money does a scientist make these days oh my god a wedyn ac wedyn ti'n torri I be di enw fo Ed Harris Ed Holden ydy'r ser yn y ffilm basically fysa fod I gellu deud wisgo het coch make America great again a hwnna dio this is it this is it right here 1945 we were on top of the world it was us a mae just fatha okay is that it hwnna di'r reswm chdi dros llad miliynar o bobl sorry Bryn Cardi rhaid I just am dweud so diwan mae'r geostorm so mae'r storms anferthol ar fi'n a dyn apparently mynd I mwyn cynnar ar rhyw certain point mynd o'n troi mewn exponentially geostorm sydd yn wipio allan pawb a ti'n gweld y stormydd ma yn Dubai mae'r un yn Rio de Janeiro yn arbennig cos maen nhw just yn cael excuse I daflu Frozen Seagulls a dynes mewn bikini tiny yn rhedeg ar green screen great a wedyn ti'n gweld wedyn fatha mae'n rhyw kid bach a rhyw gi a wedyn ti'n gweld fatha oh no maen nhw'n mynd I farw dwi'n poeni cymaint am y pobol ma a ti'n gwybod yn union dos am neb yn mynd I mae Gerard Buttwad wedi cael taflod o gwmpas wedi basio fewn I dwi'n faint o satellites a balli fan in space mae'r whole thing yn ffucking chwthu fyny a mae rhywsyd yn taflod I hyn mewn I ryw satellites ma sy'n digwydd bod I gymryd I 2 berson mewn spacesuit gallu cleimio fewn I cael ei rescue wedi gyn space shuttle dos am ddim perig I neb and don't give a shit about them because
yr unig berson ar y space station ma ar ôl i Gerard Buttwad fynd nôl fyny oedd, o'n i'n licio yr Uta, sef yr Almaenes, oedd basically di bod yn rhedeg y space station. Probably, o nabod yr Almaenwyr, to generalise, yn gyffredinol, yn efficiency hunt, yn defnyddio gwyddoniaeth gadarn, yn gwneud o mewn ffordd ddealladwy, ond na. Unwaith mae Gerard Butler yn troi nôl fyny, mae hi'n basically yn anghofio pob peth na hi oedd actually yn rhedeg y llong ofod yma. Mae wedyn yn troi fewn i magical German sy'n dod i achub o'r diwedd, fel esiampl o fel, mae'r byd yn gallu gweithio hefo'n gilydd, a mae hi'n cael falle 5 llinell. The Germans and the Americans, was he British? Working together. Need a hand. Yeah. Mae o mor... Wrong door. Right. Whoa. So pan ti'n edrych yn efo fel... Mae na ffordd ti'n gallu tiwnio fewn iddo fo, rei. A bechod, pan nath Cheng farw, ac oedd hwnna oedden ni fod fel, na, ac oedden ni yn tyma bechod, na! Yeah. A wedyn, nath o gael ei wneud mor awful, nes i actually switcho'r switch yn fy mhenni, a dydw i heb chwerthu'n gymaint ers pre-lockdown. O'n i di mynd fewn i hysterics erbyn y diwedd. So mae notes fi erbyn y diwedd, just basically fel script by Basil Exposition a Ron Burgundy. Dyma'r peth gorau dwi wedi gwachod. Mae'n amazing. So mae'r conspiracy thriller, mae blygyn Gaza Supergrass yn ffigur allan y conspiracy thriller ma. Ac yn deud na Ed Harris oedd y person drwg, a wedyn mae'r El Presidente yn dod ac yn fel mynd, why did you even do that, Leonard? Neu rhywbeth. A wedyn mae'r president yn cael deud, because I'm the goddamn president of the United States of America. Mi just fel, well... Be dwi'n teimlo mae gyda ffilm diffyg unrhyw hunan amwybyddiaeth. Dyma'r boi sgwennodd Independence Day. Ond dynaeth Al pwyntio allan, mae'r speech in Independence Day really dda. Mae'r director yn... Mae'r ffilm i hun ddim hynna o ddrwg. Mae'n oce. Tywod? Mae Will Smith yn reid performance eitha call yn efo. Mae Bill Pullman yn gret. Peth oedd, fel ydyn ni dechrau, ydyn ni methu categorisio be oedd y ffilm ma, de. So, be oedd gen ti'n Independence Day oedd, mae'r aliens ma di troi fyny, mae'n amwaipio ni gyd allan, da ni gyd yn dod at y gilydd. Hawdd, basically, diwedd Watchmen, great. Ti'n dod i Geostorm a ti'n deud, wel beidio, ydy o'n environmental disaster? Na, di. Ydy o'n political thriller? Sci-fi thriller? I don't know. Conspiracy, hacker, spy. Sgifo ddim sens o'i hun a sgifo ddim amwybyddiaeth am y faith mor fucking stupid ydy o. Ond dyna beth dwi di lyfio am gwachod. Sa'n deud bod dwi ddim eisiau annog mwy o bobl i wneud ffilms fel hyn. Ond unwaith wyt ti'n tiwnio fewn i, so mae'r ffilm ma'n cychwyn efo, basically, montage o fel y pethau ofnadwy sydd wedi, ti'n meddwl, climate change, a mae'r hogan ma basically, maen nhw'n trio meddwl fel, it's Greta Thunberg, actually, oedd Greta Thunberg probably dal yn ysgol gynradd pan gath hwn i wneud, ond bod o'n, maen nhw fel, ni yw'r dyfodol, a wedyn, does dim byd arall yn y ffilm yn talu hwnna off. Like, does dim concerted effort. Achos bod y Jake wedi creu yr magical satellites ma. Does neb actually newid i behaviour nhw. Mae pawb dal yn hedfan bob man. Mae pawb dal yn eisiau ceir petrol. So gawn ni dorri hynna lawr iawn. So, i feddwl yn logical amdano fo. Not a stupid movie. Ond fod nhw... Nid yn unig fod y satellites ma round y byd, mae yna literal rhwyd metal round y byd yn y gofod. A wedyn ar yr ISS version 5 neu be bynnag, mae nhw arno fo. Mae yna factory ar hwnna yn creu y darna sydd yn creu y satellites newydd, be bynnag newydd mae nhw angen, a bwmpio'r stwff allan. Sut maen nhw'n cael y resources yna i gyd i fyny yn y ffordd maen nhw? Mae o'n hollol bizar i fi fod na gymaint o fetal spar yn y byd wedi mynd i fyny'r gofod ac di managio surroundio'r byd
reit rownd, a wedyn mae gen nhw ffactri yna. A mae wedi cyrraedd pwynt lle mae pobl eitha lax ar y llongofod yn alien deud. Yn alien, maen nhw i gyd fatha, just pobl gweithio'r oil rig type o pobl. Because oherwydd mae mor bell yn y dyfodol, space travel, ddim gyfaint o hynna. Ond mae hwn yn fwy rŵanish. A mae'r technoleg ddim wedi datblygu gymaint a hynna ar un byd yna fo. Ond mae pawb sydd ar y llongofod, does am weld fatha llawer o bobl proffesiynol yna. Hefyd, mae nhw wedi adeiladu rhywbeth sy'n seis fucking anfarth o fynd â ni nôl. Dwi'n positio dyfodol, right, lle mae Geostorm yn yr un cinematic universe a Valerian in the City of a Thousand Planets. Dewch gyda fi. Dyna be mae... I buy it. Mae yn esblygu fewn i. So, dwch chi watch nhw sequentially, watch Geostorm gynta, a wedyn opening montage Valerian in the City of a Thousand Planets, a dwi'n cedi nhw'n ffidio. Ail adeiladu fo, a wedyn mae'r aliens yn cyrraedd. I buy it. Gallwn ni hefyd, un o pwynt arall fi, ond pan mae'n dod i hyn mewn ffilm, obviously, mae'n dod i colli ti, cos ti'n nitpicio, mae'r chwilod yn y pen yn fawr yn hwn. A, faint o gynnes gan nhw ar yr space station ma. Chi'n cofio? Space stations. Lle mae se gwn, literally, yn dinistrio. So ti'n seithi gwn yn yr ISS, chi'n ffoct. Pam bod gen yna, pam ddim tasers, stun guns, whatever. Cys bys o ddim yn edrych mor cool i Iestyn. Kablam! America, fuck yeah! Fydra meddwl am esgus ar y funud. Y syniad yr International Space Station ydi fod pawb yn hapus, happy efo i gilydd yna. Ac fod dwi ti'n angan weapons. Na. So Star Trek, mae pawb yn ffrindiau efo i gilydd, cos mae gen ni international communicators. Yn ail... Mi oedd pawb yn siarad Saesneg yn hwn, doedd. Dyna oedd un o'r issues fi. Hyd yn oed y boi Mexican o Dora the Explorer. Oedd o'n cael chydig o Sbeineg fewn yna, a wedyn oedd o'n goffa siarad Saesneg. Handi iawn. Wedyn, yn ail, so, yn y byd go iawn, mae yna debris field ffiaidd o gwmpas y ddeiar. Mae yna gymaint o lloerennau. Pan ti'n edrych ar lluniau o'r ddeiar, o'r gofod, mae'n un o'r pethau sy'n ei fi mwy a trist. Mae'r lloerennau sgynny ni sydd yn galluogi ni'n tri fod yn siarad rwan yn anhygoel. Ond, ti'n edrych ti allan, a mae'n edrych fel traeth borth ar ôl i'r tourists adael, achos mae'n afiach, reit? So, nid yn unig ydy'r ISS, so bob, does dim o'r debris ma yn hedfan fewn iddyn nhw. Fine, na i gymryd hynna bod nhw wedi gwneud yr International Clean-up Operation anhygoel ma. Tra bod y byd ar dan. Tra bod y byd ar dan, mewn cwta 6 mis. Gret, da iawn chi. Ail, dwi di gwatched Gravity. Obviously, superior film. Un o'r horror films mwy horrific dwi di gwatched, cos mae actually yn rhoi chwys oer i fi fel yr thing sensation hedfan na nes i sôn am cynt. So, yn Gravity, y peth mwy peryg sydd allan yn y gofod ydy debris. Nwan. Yn y ffilm yma, mae yna gymaint o debris yn hedfan o gwmpas, ond dydw beth yn hitio neb, dydw beth yn hitio satellites eraill, dydw ddim yn creu cascade of disaster fel mae o yn Gravity. Oedd hwnna di pisio fi off, cos o'n i fel, pidych trio bod yn Gravity pan dych chi ddim yn chwarae by the rules. O gyn ti'r tamad so oedd y thing y chwthu fyny, oedd y station y chwthu fyny. Myd o'r i serious wan, ia. A wedyn oedd Gerard Buttwad Alexandra Lara ydy enw hi yn trio cael at y lloeren ma sy'n dal yn y bai. Mae'r hôl lle'n chwthu fyny, mae gen ti deibrin bob man. Mae o'n pwysio yn erbyn un, a mae o'n jyst yn symud o'i ffordd. A ti'n meddwl, wel na, a mae o'n cicio off tamad o deibri sy'n jyst yn hedfan yn yr... A ti'n meddwl, Sandra Bullock di wneud o well, do. Dwi'n gwybod pam bod fi'n cymhario. Dwi'n dod nôl o hyd. Dwi di deitha chi, a ffordd i'n joio'r ffilm ma ydy gwachio Gravity yn un llygad, Airplane yn y llygad arall, smashing at i gilydd yn Bryn ti. A beth hefyd ydy fel o Iestyn. So mae'r ISS tu allan i'r net ma. So mae'r ISS di chwthu fyny. Oce. Mae'r deibri ma wan am dechrau disgyn teg at y ddeia. Ydy. So, mae'n mynd i dinistrio'r net ma, sydd wedi mynd i tynnu wedyn tymidio o'r whole thing i lawr. A mae'r whole fucking thing. Dinister!
Ond mae'n ffain achos mae'r end montage fel ag oedd popeth yn ffain. A dad wedi achub y byd. Dwi wedi sgwennu lawr yn nodiadau fi. Hooray! Millions of dead. Nes i sgwennu fel lawr touch o wahanol. Only millions dead. Yay! O be wedyn ydi 6 mis wedyn oedd nhw'n dechrau ailadeiladu'r fucking thing. Dyna sy'n wahanol pam ti'n watchad Avengers Endgame ag mae'n dechrau off efo mae'n fatha oh my god mae pawb di marw mae pawb yn depressed ar ddiwedd hwn mae pawb just mor hapus. Yay! All the white people are okay. So, meddwl wan am y pobl da yn y ffilm. Okay? Can't even, bro. Just meddwl am y dim yr conspiracy, ond y pobl da yn y ffilm. Okay. Meddwl pwy gafodd i ladd. Chen. A boi Indian yn dechrau'r ffilm hefyd. Oh, Indian yn y China. Okay. Japanese oedd e. Taiwanese. Hong Kong oedd o. Hong Kong. Sorry. So ddau yna gafodd i ladd ar y good side. A'r pob gwen i gyd. O, da ni'n iawn. Hooray. Does a neb pwysig di marw. Hooray. Cos mae'r geostorms fel, maen nhw'n digwydd bod handily yn hitio llefydd fel Afghanistan, maen nhw'n digwydd bod yn hitio llefydd fel Rio de Janeiro. Dyna lle Harris isio nhw eich de. Ond ti'n gweld pobl di marw yn y llefydd yna, ti'n gweld pobl yn Rio di cleichiad, ti'n gweld pobl yn Hong Kong yn cleichiad, ond dim cymaint eich na, ond wedyn ti'n gweld yr destruction yn Atlanta, yr beth ti'n really gweld ydi ceir y chwthu fyny, yr expo centre yn cael ei chwthu fyny, a'r pobl drwg yn cael ei lladd yn y car yn agos i'r diwedd. Does na ddim bobl, ac ys ti yn Atlanta, mae bobl ti'n mynd i fod predominantly bobl di, does dim bobl di yn hydeg lawr y streets yn cael ei achub o'r geostorm ar hwn, nag oes? Just mae bob dim amdano fo just yn mae nhw'n front-loadio load o exposition yn y 20 munud hanner awr gynta. It's just Basil exposition in the movie. Mae o'n amhygoel. A dos am byd yn fod teimlo'n yn fo, dos am byd yn ei sens yn fo, dydy'r cymeriadau ddim yn ymateb mewn ffyrdd sy'n neud sens i gilydd. Ond, y cwestiwn mawr ydy, gethach chi laugh yn watcha do? No, do. Ond dwi'n falch, nes i ddechrau gwylio efo Arian a Shari, oedd cynnan ddim yma, ac 10 munud i fewn, nes i dweud wrth Arian, rhaid 10 munud iddo fo, a gweld sut beth ti'n teimlo. So ar ôl 8 munud, faint amser sydd ddim yn dweud. So 8 munud, 2 funud arall. So nath ni, faint amser yn mynd, 1 ar 10 munud. 10 munud i mynd, nani, dwi'n mysio gweld i mwy, diolch dad. Ond fe oedd y mor slow, ac o'n i'n meddwl, chi mae action. Ac so, ges i ngyrru allan o'r stafell, ges i wylio fo yn y stafell arall. A wedyn nath Cynan ddod adra hanner ffordd trwy'r ffilm, a nes i dweud, ti lwcus. Ti eisiau dod i weld diwedd y ffilm ma? Na. Heddiw ma, nes i dweud, ti lwcus, nes ti'n gweld y ffilm ma, oedd o rybys. A nes i esbonio'r plot iddo fo. A dweud, mae hwnna'n sawnio fel cloudy with a chance of meatballs i fi. Ti'n be? Fyswn i'n ffilm o 2009. Fyswn i'n gwachio Cloudy with a Chance of Meatballs. Oh my god, Cynan. Mae Cloudy with a Chance of Meatballs yn goblin o ffilm da. Ond mae hwnna'n Lord and Miller ffilm? Werth i weld. Mae hwnna'n Lord and Miller ffilm. A dwi'n iawn i ddeud hynna. Lord and Miller. Mae'r lliwia a graffeg a mae'r sgript yn dda na fo. Oh my god, weddys ti'n hollol iawn? Dydy o'n rhan lefel. Wow. Wel mae hwnna jyst i chwythu Bryn bach fi. So, dwi'n mynd quick notes fi. So, Abby Cornish, basically, oedd y T-1000. Oedd hi'n Ice Queen
secret super spy person arbennig. Dwi eisiau mynd yn ôl i hwnna pan da ni'n siarad am The Old Guard nes mlaen. Lot o gwahaniaethau fanna. Mae'r stori lle mae'r brodyr yn neud fel super secret special code. Neud stori yn ei gilydd. Do you remember? Meddylia chi, y scene yna, a Ry'n un scene previously yn y ffilm, pam fysa chi yn adeiladu chat room i cael ei gynllunio fel na? Oedd y mor weird. Pam fod y sgrin na? Yr humongous hanger. Yn y sharp weird mae yna fo. Yr humongous hanger ma, lle maen nhw fod yn cael super secret chats nhw, ond ti actually mewn cargo bay enfawr. Lle ti'n gorau gweiddi? So, o'n i'n mynd yn ôl i ben i'n dweud cynt, efo, oedd o sôn yn dechrau'r ffilm, lle oedd o'n teiri efo Toby Ziegler, a bod, os oedd Toby eisiau gyrru pobl i fyny i'r station, fysa rhaid iddo fo gyrru rei o'i engineers fel lawr o'r station. Chos, a ben i'n cymryd hynna oedd, well, di'r ISS ddim yn anfarth o station. Mae space is at a premium, fine. Space dwi'n gweithio mewn swyddfa fi fel arfer mewn shopping centre yn Erthol. Dwi'n eitha sicr oedd y station yna gymaint a fucking shopping centre yn Erthol. Oedd y gymaint o le yna i pawb. Oedd y neb yn gorfod crouchio mynd trwy hatches. Oedd y neb yn gorfod... A ni'n licio bod gen nhw dal shitty lockers o ysgol Brotherfi 1998. Ac i pob cod, oedd gen nhw hefyd holographic pen. Oedd thumbprints ddim yn fel Iestyn yn dweud, mae gen ti'r conference room anferthol ma i rei holographic fucking screen i fyny. Chat. Lle ti'n dweud, pam sy'n gen nhw'n just fatha un screen bach. Mae'r sgript yn teimlo yn hen sgript. Ti basically di cael y syniad o no ni hijackio space is hot right now a eco things are hot right now, ond oedd y sgript yma a'r syniadau o fewn y sgript yn hen. So, yn ôl Wikipedia page sy'n quotio Devlin yn sôn amdano. Apparently, oedd hi wedi bod yn esbonio climate change i fercho, a i fercho di dweud, pan sy'n ni'n methu neud machine i solfio fo? A moth o'n dweud, a machine, you say. A wedyn mae'n mynd off o hynna. Ti'n just yn bod fatha... Dude, seriously, fatha... Mae werth watched. Dwi'n genuinely deud wrth pawb sy'n gwrando rwan. Mae werth, os oes gen ti Netflix anyway. Rho'n noson i dy hun, check your brain out at the door. Weirdly, dyna beth oedd cymryd amdano fo, oedd o'n teimlo hyn yn mynd yn dwpach ac yn dwpach yn gwylio'r thing. Oedd o'n just mynd yn dwpach ac yn dwpach. Ar ôl rhywfaint, oedd o'n teimlo oedd o'n mynd mor dwp yn gwylio'r ffilm, oedd actually dechrau enjoyo'r ffilm. Hwna, a dyna beth ddigwyddodd i fi, ar ôl iddyn nhw gwthio Cheng o flaen yr 20 mile an hour traffic ma, ac oedd o just fel, ac oedd yr make-up job anna fo just fel, oedd o'n edrych fel sos coch. Ond nhw'n styrir, oh yeah, okay, you look quite bad now, Cheng. Just sy'n bryda rhywbeth ominous. O ie, fel ti'n a T-1000 wedyn yn redag ar ôl y car. Oedd hi'n slodau. A wedyn... Pam nath i redag? Just seithi dde. Just seithi. A wedyn, mae nhw'n croesi trwy junction, a mae'n tynnu gwn i allan. Ti'n dweud, be'n union ti'n neud o yna? Be sy'n di digwydd wan? Be sy'n di digwydd wan? Dwi'n cedi, mae hon fyny na. Ar y pwynt yna, o'n i'n suspicious o'na. O'n hyn i'n meddwl, nath i'n rhedeg digon cyflym o'na. Ag oedd hi'n seithi. So, eich yna hi, dio. Eich fod i fewn yn just incompetent ydy hi, falle na just. Oce, gai fynd trwy'r pwynt nath weindio fi fyny. Please, Iestyn. Nawn ni'n really stopio. Oce, cael nhw allan. Oce, pan maen nhw'n dod i ffindio Gerard Butler eto, a mae o mewn trailer, ag mae'n classic car tu allan. Be di hynna efo America? Pam fod nhw'n hynna mewn rhan fwyaf ffilms? Trope.
Mae fatha Jurassic World, mae o tu allan trwsio motorbike. Mae'n a lot o ffilms. Dwi eisiau creu list ar Letterboxd o ffilms lle trailer trwsio car neu motorbike tu allan i trailer yfad can o lager. That's what they do. That's what they do. Pam oedd y boi yn Hong Kong wedi penderfynu, oh my god, mae'r llawr yn agor fyny yn ymyl fi. Well fi reid y siopa yn y bwt cyn i fi cau y bwt a dreifio o yma. Just gwchio yn y siopa, mewn i'r can yn ffocin yn we. Diolch moch am y siopa. Dwi'n lyfio'r ffaith bod i teeny tiny caro yn gallu outreidnio volcanic eruption. A ben i licio hefyd oedd y Hummer tu ôl i ddod yn beepio. A fi eisiau dweud fysa Humvee driver just i dreifio trwyddo fo. Ti'n trwy'r dew Matins ma. Smart car oedd o. Sponsorship. Ac o hwnna hefyd yn ddod achos y Mercedes sy'n bia smart car. A'r golygfa oedd Iestyn sôn amdano. Mae'r golygfa fila efo the goes to recruit the reluctant scientist, the only person who can help. Yes. Mae'r scenes yla wedi cael datblygu just i cael car shots. Car yn dreifio fyny. O'n i yn sylwi pan bydden nhw'n... na, ffilm arall o hwnna. Dwi dal yn meddwl am Old Guard, cos mae'n superior am hoffon. Oce, nesa. Gerard Butler yn y gofod, ac mae o'n spewio off things mae'n dweud, oh yeah, you gotta take me to the chief scientist. I am the chief scientist. A wedyn dra, oh, she's a woman. Like... Well, still, in 2017. Still a fod o'n gwybod pwy oedd yn rhedeg y ffocin lle. Hen sgript, neu hen feddwl yn sgwennu'r sgript yma. Hefyd, does neb yn Google... Mae di cael amser ar y shuttle na i ddarllen fel the mission brief. A ti'n mo, wel, bloody papur bro'r fucking space station man neu rhywbeth. A gwydyn, de, maen nhw'n gwisgo i space suits, pam fod nhw'n reid y person sydd in charge o rhedeg y space station ag y person sydd i adeiladu'r space station i fynd mewn space suits allan i nôl y drws sy'n stuck mewn weiar. Na'i person mwy o pwysig. A dim ond nhw sy'n gallu neud o, yes, cos maen nhw'n special. Robot! Ac, tywod, so o ddau nhw bron a marw, just yn ôl rhyw hard drive. Ond wrth gwrs, mae dal yn gallu cafal ar y drws. Fod yn cael ei fflingio ar draws bob man, mae'n gafal ar y drws. Mae hwn fel Chris Hemsworth yn mynd fewn i'r nuclear power plant. Ti'n ma... Oh, god, ti'n gorau bobl special sy'n gwneud I got the drive. Oh, fuck. Be arall. Here we go. Pan mae pawb yn rhithro off y space station am fod mae'na self-destruct mode, a maen nhw i gyd efo'i bagia, yn rhithro efo bagia. Who cares about bagia? Mae'r space station yn chwthu fyny. Just dos i evacuation. Ti'n angen dy bags. A siopa ti. Dos am duty free. Space duty free. Teitl y sioe, Space Duty Free. A'r peth mwyaf nath weindio fi fyny, yr holl ffilm, oedd nhw yn y conference room ac oedd y self-destruct thing bron yn mynd ac wedyn the president is the key neu be bynnag oedd o and there you go, I've done it, it'll just take 60 seconds to upload a nes i'n meddwl amdano fo 60 seconds, mae'n fucking hir nid yn siŵr mae speed internet fi'n really cyflym yn tŷ rwan a mae hwn i fod yn y dyfodol so nes i jecio be di cyflymder uploads a downloads yr ISS gyda ni ar y funud de ar y funud wel y statistics o'n i'n gallu ffindio 2014 yn yr ISS i fyny ag i lawr ydy 50 megabits per second a mae hwnna eitha tebyg i be da ni'n gael yn Gaerdydd, Llundain, Gaernarfon rwan i wneud hwn. Da ni'n cael o gwmpas 50 megabits. Os ti ar ffiber ag yn gallu wneud o. So da ni'n gallu gyrru deitha. Ffail y masif. Eitha cyflym. O, eich fod o, ia. Eich fod o'n really, fatha,
8K video file o llygad y president. Mae gen ti'r bandwidth. Mae nhw'n dweud, gosh, os yna ond ffordd i ni gallu maximisio'r bandwidth sgyn ni. Mae fatha bod ni'n redag rhyw sgrin anferthol efo real-time video. Holographic screen yn lle WhatsApp. A ti'n stodi fatha... Ie. So, ti'n bod, i'r ffaith fod y president yn... Sut fod y president yn gwybod? It'll take 60 seconds to upload. Sut o'n gwybod? Cos mae'n clever president. It's clever. A ti'n bod, sgript fel la, trwy ddefo i gyd, oedd o'r un peth lle nath nhw deud, be nath nhw deud You should marry her. Abby Cornish a team 1,000 yr hynny growd. Hwna'n excruciating. Oedd, He's got that president of the United States, yes? Pan nath nhw allan o'r hatch yn ei spacesuits, let's just get the panel and see what's on those drives. Well, that's what we're doing. Why do we have to talk about it and really say it out loud? We know what we're doing. Mae cymeriad Hooter, nid Hooters, dwi'n mor sori. Y cymeriad Hooter underused that. Sam hyd yn oed, dyle fo na real conflict fanna, lle mae hi just fel, pwy wyt ti'n meddwl wyt ti? Falle bod ti wedi bildio'r peth mewn, dwi'n rhedeg o, dwi'n rhedeg o well ag o ti'n rhedeg o, dwi'n gwybod mwy. A mae yna un line lle mae hi fel, cyclunk, na, mae'r drws yma'n agor, fe'n yw'r sto cybyd rwan, yn hytrach na'r drws arall oedd y tîm meddwl oedd yn dod, so dyna'r unig llinell mae hi'n cael. A meddwl, cool, so fe gallu bod, so hwnna dal yn eitha tropi, bo hi fel, banter, nôl ymlaen, ti'n gwybod beth ti'n meddwl ti'n gwybod. A wedyn sy'n bach mwy o payoff pan mae hi miraculously meddwl, mi na i lladd yn hyn yn tri achub y boi ma o space. Ie. Oherwydd mae'n mynd i fynd i fewn trwy drws wrong eto. Un o'r darnell llinell i actually goffod cymryd moment i check y pelvic floor fi achos bod fi di chwarae yn gymaint oedd pan mae'r geostorm, time to geostorm, a mae Gerard Buttwad literally mynd rownd yr ISS kind of control lle ma, a mynd at keyboards bobl, a just smash keyboards nhw fel, bla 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 bla, look, you need to do this, bla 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 bla. A go, ti'n edrych ar ei ddwylo fo, a mae literally fel cath yn chwarae piano. A mae efo bysod teo yn di. Controversially, dwi ddim yn cedi bod Gerard Buttwad wedi hyneiddio'n dda iawn. Discuss. Nath o'n cadw'r Sparta look yn hir. Hynna airbrush o ti'n gallu neud efo roed fel abs ar yna ti. Dwi'n gwybod ti'n gallu airbrush o. So dwi wedi bod trwy stent lle ni gwylio i byd o'n cinema sins. Bryn. Negative time in your life. Wedyn mae na cyfres ar YouTube movie pitch meeting. Yeah. So, dwi really eisiau gwylio mwy o heina. So problem sgyn i wan ydi pan ni'n gwylio'r ffilms ma, rydyn peth dwi'n clywed yn ymhen ydy y boi o'r movie pitch meetings yn esbonio y plot i'r boi o'r studio. A mae bob ddim sy'n digwydd. Dwi'n just yn meddwl hwn yn fucking stupid. Hwn llythrenol yn fucking stupid. Dwi newydd darllen, sorry Bryn, torri ar draws, dwi newydd darllen un o'r notes. Yes, os di hwn yn clip wyt ti'n gallu rhoed fyny ar gychwyn y sioe, bys ni'n rili falch. Ar gychwyn y pwysau yma. Da chi wedi gwachod Inside Llewyn Davies? Na, do. So, nath ni sôn ta chdi wylio fo do. Can yn Inside Llewyn Davies, yr space song, Mr. Please, Mr. President, more outer space. Ie, mae hwn y clip nath ni ddeitha chdi, dyle chdi wylio oherwydd Kylo Ren efo Poe Dameron yn ei musical dia. Right, okay. Mae'r whole ffilm yma, just, beth sy'n ringio trwy pen fi ydi, Adam Driver mynd, outer space. 1 second, please. Please, Mr. Kennedy. I don't want to go. In the outer space. Please, Mr. Kennedy. I don't want to go. In the outer space. I sweat when they stuff me in the pressure suits. Rubble helmet.
Space. I need to read, don't need to be a Space. Are you reading me loud and clear? Oh, please. Un o'r nodiadau cyntaf sy'n sgwini lawr am hwn oedd Pam Gerard Butler. Pam Gerard Butler. Neu, Pam Gerard Butler. Ia, un o'r. A hwnna oedd yr peth nes i trwy'r ffilm i gyd yn meddwl oedd. I mean, os i mewn dan o, beth ffilms ti'n nabod amdan fwyaf ydy... Rhywbeth llawn. 300. Let's play a game of fuck off. You go first. A ti'n meddwl dydy'r ffilm, mae'r ffilm yn stupid, gyda fod ddim, dwi'n yn gwybod be ydi o, a mae'n fod yn ham-fisted efo rhyw fath o negas, a ti'n really, sy'n neb mewn perig a ti'n poeni amdan neb, a ti'n stwm yn dyna di brand foddwn de. Dyma ydi, maen nhw'n gwybod bod na gynulleidfa yna. Dwi ddim yn siŵr pwy dyn nhw, ond maen nhw yn lyfio Gerard Butler ffilm. Achos mae o fel Fast Furious neu rhywbeth. Mae o'n genre yn ei hun rwan. Nes i wylio London is Falling neu be bynnag dyn nhw, ia? Hwna ddo? Ie, yr un diwedaraf. London, na fyna 3 wan, so gyda ti... London has fallen. Olympus has fallen, Angel. London has fallen, a gyda ti Angel has fallen. Ond mae White House Down yn wahanol ni. Pwy di hwnnw da? Na, so be gyda ti Olympus has fallen, a gyda ti White House Down. Mae hyn yn ddau ffilm wahanol fod actorion wahanol ni. Ydy. Ond gafon ni rhyddhau mwy na lai ar un un plot ydy'r ddau nhw. Ond pwy sydd yn pa un? The Fallens ydy Buttwad. Fallens ydy Buttwad, a gyda ti Channing Tatum White House Down. Yr unig ffilm fe drai fel, wel, na cwpl yn nhw efo fo yn efo, dwi di'n joio gweld fo, ydy, nes i enjoyo rock and roll am rhyw reswm, oherwydd o'n i'n y mood. Dwi heb watcha hwnna. Mae hwnna'n 90s gangster film. Ie, Guy Ritchie de. Tyfa. Ond eto mae Guy Ritchie gwybod sydd wedi ysgrifennu a cyfarwydd y ffilms. Mae hyn yn ddiddorol wan, achos am gyfnod o'n i wastad yn confusio Grey Scott a Gerard Buttwad. Right? A wedyn mae Grey Scott yn Twin Town. A wedyn mae Buttwad yn rock and roller. So Bryn fi jyst yn mynd, pwy sydd yn pa gangster film? Pwy sy'n yr un Gymraeg? Yes. A tywod, nes i fwynhau 300 oherwydd, oedd o mor wahanol ar y pryd i unrhyw beth arall allan yna oherwydd y direction. Zack Snyder, de. Tywod, y look and feel ohono fo. Oedd o'n wahanol iawn. Tywod, edrych yn ôl, eich ddim cystal o hynna, ond dwi'n cofio Watchmen yn neud hynna i fi, Zack Snyder ffilm arall, lle o'n i'n mynd, oh my god, sbio hwn mor gyffroes. A wedyn ti'n edrych nôl yno, ti'n mynd, mae o'n mor... A dyna i gyd ydi o, mae'n flashy, mae'n dywyll, mae o'n wahanol i Spider-Man's 2, sef yr unig beth o ti'n really cael superhero film-wise adeg yna. Dwi'n siŵr fyddai'n cael ynghywiro, a please gnewch o ran hynna, ond dyna sydd o'n i'n teimlo, a ti'n edrych nôl ar Watchmen, a ti'n just mynd, mae'na bach yn nasty fel. Yr unig ffilms mae wedi wneud sydd o ansawdd go wir ydy How to Train Your Dragon movies. Oherwydd mae di lleisio ydy, tad! Buttwad. So hwnna di'r... Ond dyna'n byd i wneud efo fo'n actios... Na, mae'n cael neud i lais i hun a po peth yn yma, dydy? Yndi. Ti'n ma? Mae'n edrych i fi fo rwy'n sydd wedi lwcio fewn i bethau. Mae'n actor, ond mae'n actor gwych. Ond mae gen efo'r presence ti'n spotio fo dweud. Ti'n gweld o. Diolch fatha rwy'n ti'n anghofio. Ond mae fel... Ond mae mor miscast yn hwn. Okay, gwan then, alternate fantasy casting wan. Pwy ti'n oed yna fo? Pam bod o'n gorfod rwy'n mor... Dein Dehan! What films could Dean Devlin enter and make better instantly? Christ.
He's a scientist on the edge, boys. Doedden nhw ddim angen rwy'n oedd yn gallu taflu punch, nag oedd? Dyna oedd y peth, Na. Na, doedd ddim angen bod yn action star. Mark Ruffalo. Yeah. Ond mae Mark Ruffalo... That's a good one. Good one. Yndi, mae gen fo'r edge trist na. Os o'n gwylltio, os ar Hulk smash, a wedyn, os ar ISS yn chwthu fyny, efo Hulk yn mynd drwyddo fo I gyd. Yes, dwi'n misio. Mae hwn fel goffod deud newyddion am Sean Connery, ond yes, dwi ti yn gwybod. Mae cast... Ond ta ti'n mynd, ti'n ma, pan bod yn gorfod bod yn bloke? Pan bod yn gorfod bod yn... Wel, hefyd. Ie, yn union. Chiwetel edio ffordd fewn yna? Fysa fod... fysa fod bod yn rili dda efo. Really, fysa wedi bod yn mor ddiddorol gweld o fatha merch dyfeisio fo ac yn cael ffrau efo'i brawd. A hi wedi cael kick-off yn efo. So bo, fysa hynna wedi bod mor ddiddorol I weld. Ie. A syna fwy o stakes iddo fo. Y merch, y female, fatha, ddim yn gwrando ar y brawd fengach a stwff. A bod fel mam bod hi'n goffo gadael a allai ddim, fel mam, fel fucking mum's netter yn rhywbeth fel, sorry. Ond deud, mae'r peth mwyaf anghyfrifol I ddeud wrth y blentyn. Dwi'n addo, peidio marw. Ti'n mynd feddwl? Na, dwi'n licio syniad yna. A fysa yr ffrau rhwng y brawd a'r chwaer wedi newid o synwyr. Bod hi just fel ti'n trio cymryd drosodd. Fel ti'n trio cymryd fel y clod amdan y gwaith mae dwi wedi wneud. A bod, fysa gymaint mwy cymfleth. Mae hynna'n pwyntio allan yn union pam ti angen mwy o fenywod cymryd rhan yn creu'r ffilm yma am fod y perspective yna byth. Oherwydd dwi wedi gweld dyn yn neud o, dwi'n automatically mynd I pa ddyn arall fysa neud y darn yma. Dwi'n licio chwarae, achos ti beth yn meddwl am gwaith casting directors, ti'n meddwl, mae probably wastad gen yr cyfarwyddwr rwy'n mewn golwg amdanyn nhw wastad, ond mae gwaith casting, pan wyt ti'n hoelio fo, ti just fel, oh my god, ti'n methu dychmygu unrhyw un arall yn neud o. Ie. So, eto, ni'n meddwl, yn ymhenni, y ffaith bod Gerard Buttwad dal yn cael gwaith, profi bod fatha patriarchy actually does exist, clearly, because Gerard Buttwad's still getting work. Mae Dean Devlin di creu y ffilm ma, di sgwennu fo, di cael arian I wneud o. Spaffio fallan yn gofod. Na fysa rhywun fatha, fysa, trio meddwl pwy fysa, I mean, yr un fysa pob yn mynd amdan yr amlwg fysa Scarlett Johansson, achos mae hi'n cael castio. Wastad. Ond mynd am rhywun gwahanol, eich bach yn hun, fysa eich yn creu rhywbeth. So hwn yn well I Brie Larson na Captain Marvel. Meddwl ti'n cael Brie Larson, fysa hi'n troubled, mae'n gen I problemau, mae'n byw mewn trailer efo'i merchu, mae di adeilad i'r satellite ma. Pwy arall sgen ti? Dwi'n dallt yr fatha'r animus gyn pobl tuag at Brie Larson yn Captain Marvel. Na, doedd y ffilm yn fy marn I yn byd. General of film. Oedd o'n byd. By the numbers Marvel oedd o. Mae hwnna, cos... Dwi'n mynd dallt y pobl sydd fatha di pigo arni. Dim pigo arni hi, fel dwi'n bysyn I byth yn ei hynna. Crew sydd yn fucking... I don't get it. Digwydd bod mae'r ffilm yn... diolch cweith yn anodd I. Os am byd yna iddo fe. Anyway, hei, reit, da hwn di mynd lawr negative casting spiral. Da ni just ddim yn mynd I mewn iddo fo. Reit, boys, Ffilm Di Ddim. Di hwn yn ffilm da chi'n... ffilm gwael... Da chi'n hoffi? Ffilm gwael chi'n cysau? Neu ffilm gwael yn iawn? Wel, yn ôl yr hashtag Ffilm Di Ddim, hwn ydi y ffilm Di Ddim. Mae hwn yn
pinnacle. Mae hwn di... Valerian di'r ffilm, fyswn ni'n ffwmodd mynd i weld nôl a gwylio eto, ond hwn yn fatha laugh out loud, what the hell was that I just watched? Mae hwn yn... O'n eisiau dweud mae hwn yn hwyl i watch it. Na, ti'n mynd i fod yn really flin weithiau, ond wedyn, mae na certain point lle mae Bryn ti just ddim eisiau car ymlaen hefo trio wneud synwyr yno fo, a ti'n mynd fewn i'r fath o zen state o gadael iddo fo lifo, a wedyn mae'n hilarious. Fel yn dod come out, ti'n mynd, mae dy fren di'n just yn dribla allan dy glys di, a ti'n mynd, yeah, this is fine. Yeah. Ond os da chi eisiau disaster movie, mi fysa'n well gwylio 2012 neu Day After Tomorrow. Di hwn ddim y disaster movie da chi'n gobeithio i weld yn ôl y poster. Does dim consequences i unrhyw beth mae unrhyw un yn dweud. Nag yn gwneud, nag yn ffrwydro, nag yn dynistro. Mae pawb yn high-fivio yn y diwedd. A mae bob dim 6 mis wedyn. Back to normal again. Hollol ffain. So, Geostorm. There's a Geostorm coming, Mr. Wayne, a da ni eisiau watch it. So, cerwch watch it hwnna. Stuff arall, da ni di bod yn gwylio sydd yn dda. Go. Oce, mae gyda Bryn un. A bydd gyn Sioned hefyd. Yr un Old Guard. Old Guard. Oce, sell me on the Old Guard. Be di hwn da chi sôn amna? Old Guard. So, rheswm nes i ddechrau watch it hwn. Dwi'n yn gwybod amdano ti, Bryn. Wyt ti di darllen y comics o gwbl? Na ddo. So cer di trwy'r fanna, a wedyn na i deud lle o'n i di dod iddo fo. So o'n i gweld clips dod i fyny ar YouTube a falle, a lot o sôn amdano fo am perthynas rhwng dau o'r dynion oedd yn un o'r prif cymeriadau yr ffilm oedd yn dangos portread positif dros ben rhwng o perthynas llawn cariad rhwng dau ddyn dyn hoiw, a hwnna'n anhygoel i wylio. So, broad strokes o plot ydy bod mae Charlize Theron yn pennaeth ar tîm o bobl sydd yn immortal. Mante, os ga i stopio ti fanna? Oh, please, go on. Just Netflix movie, dio? Yeah. Dwi di gweld y poster. Okay. Achos, I'm with you. Es i fewn i hwn, a dwi'n gobeithio bod lot o bobl sy'n gwrando siwr fod wedi gwachod erbyn hyn, ond nes i fewn i hwn, oedd Aled fewn i hwn yn hollol oer, oedd o ddim yn gwybod unrhyw beth amdano fo. Yr unig beth o'n i'n gwybod oedd bod na emotional aspects yn fo, ac oedd ni wedi darllen fyny dim byd arno fo. Ac oedd mynd fewn yn oer yn bril, cys mae na cwbl o scenes lle mae amser yn shifftio pethau, a ti'n gwybod beth ti'n gweld ar y dechrau, mae'n rili glyfar. So, mae hwnna yn... so ni'n awgrymu, nawn ni ddim deud lot amdano plot o stuff, mae o yn ffilm dda, mae'n dda iawn. Mae fight choreography yn anhygoel. So mae'r cyfarwyddwr Gina Prince Buttwad, ar unig reswm nes i fynd, nawn ni watch it all gad, oedd achos dwi'n gwrando ar Blank Check, sydd basically inspiration am running times Haclediad, achos maen nhw'n mynd fel 2 awr hanner ar fel un ffilm fel bob wsos. A maen nhw'n neud mini-series ar gwahanol cyfarwyddwyr, rhai sydd wedi cael llwyddiant ysgubol, a wedyn maen nhw'n cael Blank Check i wneud be bynnag ffilmiau bonkers maen nhw isio. Ond mae Gina Prince Buttwad yn filmmaker du o America, a nath hi ffilm o'r enw Love and Basketball ar troedd y ganrif. Dwi rhaid i gweld hwnna, achos mae lot o stwff i ddim wedi chwarae tu allan America, achos bod nhw'n stories du, a dyn nhw just teimlo fo, di hyn am mynd i werthu'n Brydain, nhw'n eisiau ddim dangos nhw'na. So dwi'n gwybod lot am ei gwaith hi, ond ar ôl gwachod Old Guard, ti'n gallu deud, mae storytelling hi yn dda. Mae'r ffilm ma'n fel kick-ass, so mae Charlize Theron yn cynhyrchu dyddi yma, a mae'n cynhyrchu stuff briliant i hi hynna'n. Mae'n stuff fel Atomic Blonde, a rwan yn dod fyny hwn. Mae hi di selio hynna'n fel, nid yn unig actores, like, super medrus, cynhyrchydd rili dda, ond hefyd action star, basically. Mae'n super fed, mae'n super dda. Mae'n rili dda yn hwn, ond seren hwn ydy'r hogan sy'n chwarae Nile, sef hogan du America, a mae just yn seren. Mae hi'n bril yn efo.
O wan te, o'n i ddim yn gwybod dim byd Bryn am y berthynas hoiw oedd yn hwn. A mae na un olygfa, Iestyn, a dwi'n genuinely deud hyn, mae na un olygfa nath i fi wenu a crio a torri'n halon a like yr declaration cariad anhygoel ma, y gorau dwi wedi gweld mewn ffilm erioed o bosib, just yr speech ma, just yr dau neith i gilydd, a achos bod o ddim yn mae'r power dynamics mor wahanol pan ti'n cael perthynas rhwng dau ddyn, dio ddim fel sa'r pethau sydd wedi deud yn swnio'n rili nawddoglyd tas fo'n dyn yn deud wrth dynas, bys y power imbalance na, ond achos bod yn dyn yn deud wrth dyn, oedd o'n mor ar y lefel, bod y ddau nhw ar yr un lefel, oedd o'n hydol, oedd o ddim yn cheesy, oedd o ddim yn, oh my god, just, gwachwch am hwnna. Ac actorion yr enw Marwan Kenzari a Luca Marinelli, a yr stori, o'n nhw ddau nhw wedi cyfarfod ar naill ochr o'r frwydr yn ystod y Crusades. So oedd un yn Muslim soldier, oedd un yn Christian soldier. Christian soldier? Ac oedd y ddau wedi cwrdd ar bob ochr i'r frwydr yn ystod y Crusades a wedi darganfod bod y ddau nhw yn immortals a o'n nhw wedi disgyn mewn Canada a'r set-up i'r golygfa yma di oedd nhw wedi cael cipio gyn y baddies ac oedd un o'n nhw Joe yr un Muslim yn trio checio ar sut siap oedd y llall a oedd yr mercenaries yn jocio fatha be di o dy gariad di a mae o'n mynd i fewn i'r araith falle mae o'n sôn am fatha oh what is this, is he your fucking boyfriend kind of thing yn y tôn yna a mae'n mynd fatha ti blentyn dwi di'n byw ers 40 neu rhywbeth ti'n fel a mae o'n fatha jyst yn mynd i fewn i fatha mae o'n disgrifio yr berthynas sy'n rhwngddyn nhw dyfnder fel ar rili fatha my god mae mor dda teimlo'n a peth hefyd ydy ti'n gweld nhw wedyn yn ystod gwahanol tameidio o'r ffilm lle maen nhw fatha cysuro i gilydd pan maen nhw'n cysgu maen nhw fatha yn breichio gilydd just coaches really nice maen nhw'n coaches really nice a ti'n just fatha'n edrych ar a maen nhw'n humor efo'i gilydd a ti'n teimlo fatha maen nhw fatha hen gwpl sydd wedi bod literally hen ers canrifodd a maen nhw just fatha ond mae just yn rhan o'r stori hefyd mae'n gweithio fel yn i'n deud dwi ddim wedi darllen y comics ond mae'n gweithio hefo'r natur immortal ma a'r curse of immortality ond maen nhw wedi ffindio i gilydd it's great yes dwi'n mynd i spoilio fo mae'n cracking ffilm mae'n berffaith mae bits yn dragio a maen nhw'n droedio rownd mewn 55 plate Audi TT am ages a dwi fel seriously chi'n methu cael car gwell na hwnna I suppose mae Audi TT yn fine 55 plate Audi TT oh my god a mae'r fight choreography yn anhygoel yn efo. A mae na un fwyell sydd y bwyell mwyaf cool dwi'n rhaid wedi gweld yn efo. Os na rhyw fath, be geisio allan yna, os na rhyw fath o callbacks i Highlander yn efo? Na gos. Mae o'n great watch. Nes I watched hwnna yn noson ar ôl Geostorm a fel brain cleanser a weithio'n rili dda. Mae o'n mynd yn ôl i fatha y stwff da ni wedi gweld yn dod allan o ffilms yn Korea efo'r fight sequences mae'r stwff ti'n gweld mae dylanwada pethau fel John Wick a hefyd ti'n gweld hefyd really Atomic Blonde hefyd mae'n a lot o stupid mass murder hefyd fel lle'n deud bod o'n berffaith yn y John Wickiness o fel yn siarad fel fair play oedd o just fel ys ti'n sylwi mae'r bobl security mae gyd mewn mygydau so mae'n ffain iddyn nhw fel indiscriminately murder nhw fel mae o fel computer game a ni fel ti'n iawn mae'r fight scenes yn eitha
computer game violence o ran, maen nhw just yn enemies i lladd, a di'n bwys faint o lladd sy'n cael ei wneud. Ond beth sy'n ddiddorol ydi, mae o fel computer game achos maen nhw'n cael ei lladd o hyd hefyd. A mae hwnna'n really... Dio ddim fel live, die, repeat. Mae o fel... Mae o'n wahanol i hwnna, mae hwnna'n... Mae o'n lot mwy raw. So di'r cwffio yna fo fatha The Villainess. Da chdi weld hwnna? Na, mae hwnna ar y rhestr. Mae o'n... Ti'n teimlo fo, ti'n gweld nhw'n cymryd. Mae nhw'n cael ei brifo. Mae'n step up o fel, we can see James Bond's got a little bit of blood on him now. Mae hwnna'n literally fel, mae gwyneb nhw di toddi off. Mewn un golygfa, mae un o'r cymeriadau disgyn o ben y deilad crasio trwy to car. Mae nhw'n mynd yn ôl i nôl hi a ti'n gweld i chorffi. Yn troi nôl at ei hun ac yn cymryd i siap yn ôl. A so ti'n teimlo fan. Hwna ni wedi gweld yn Atomic Blonde o'n un o lygfa lle... Mae Atomic Blonde hefyd yn... Mae'n broblema efo'r ffilm yna. Mae'n un o lygfa lle mae Charlize Theron yn mynd lawr trwy lobby gwesty. Trwy Spiral Stairwell. Mae hwnna'n un shot hir yn mynd lawr trwy ddo ti'n teimlo bob punch ynddo fo. Ti'n teimlo rhyw rhaid efo hwn. Mae'n fatha... Mae'r ymlaen yn teimlo'n wir. Ti'n iawn, mae o'n fatha... Let's just indiscriminately murder people. Rhaid i chi wylio'r villainess, felly. Na, mae hwnna di bod yn ar y restr, ar y watchlist. So da ni di mynd ymlaen am dan The Old Guard. Gwych i watched. Be ar ysgen ti, Iest? Rhywbeth sydd ddim quite mor violent, eich. Rhywbeth mae'r teulu gyd di mwynhau. A nes i fwynhau, o'n i'n disgwyl mwynhau o gymaint, ond o'n i fydda, gawn i weld y nesaf, please. Mae yna gyfres newydd ar Netflix o'r enw The Babysitters Club. Dan criw o merchaid... O'r fel y llyfrau, off o'r 80au? Wel, dwi'n meddwl fod o'n based eich ar hwnnw, a dwi wedi cael ei moderneiddio. So maen nhw yn ei arddegau ac maen nhw'n creu criw o merchaid. Be o'n mynd i ddechrau criw lle da ni o fewn yr ardal bach yma ni ydy'r babysitters a fydrwn ni marchnata'n hynna'n i fynd allan i waith. Dyn nhw fel trade union? Ydyn nhw'n unionisio? Da iawn nhw. So mae o'n dan i helyntio nhw ar trafferthion maen nhw'n cael ei fewn iddo fo o gwarchod plant ac mae pawb wedi mwynhau hwnna. Mae mor ffynnu a di cael ei ffilmio'n dda. Does am byd drwg amdano fo. Mae jyst yn hwyl ac yn neis ac amdan tyfu fyny. Dim indiscriminate murder. A mae Kevin Jackson yn troi fyny hefyd. Good place. A Brooklyn Nine-Nine. Mae hwnna lyflu. Swn i'n lyfio gallu awgrymu mwy o stuff Cymraeg. Dwi'n sylwi fel ar y Haclediad, da ni'n mynd i bod yn mega fewn i awgrymu stuff Cymraeg. So mi nes i ddarllen Merch y Gwyllt, llyfr diwedaraf Bethan Gwanas, sydd yn cracin, sexy, witchy romp arall gan Bethan Gwanas. Ni di joio hwnna. So hwnna'n follow-up i Gwrach y Gwyllt, Merch y Gwyllt oedd hwnna. A mae'n good. Achos ti'n gallu deud, mae'n dda, a mae'n lot o fel stuff dim fantasy dio, mae mwy o fel llên gwerin i kind of revenge fantasies yn efo, a ti'n gallu bod bach mwy, sa'i di gallu fel linio bach mwy fewn i fel high fantasy, fel kind of mwy o'r stuff hydol. Does na beth like esbonio fel tôl fel, cos mewn bydoedd hyd mae na wastad consequences i'r hyd wyt ti'n neud. Mae na wastad fel ti'n goffa talu'r pris am yr pŵer wyt ti'n cael, ti'n fel Voldemort yn fel big... sorry, Magic cancelled. Comes at a price. Hwna, dio. Mae na bennod ffantastig o... oh my gosh, beth di enw'r podcast na dwi'n gwneud fel Invisible Worlds, dwi'n credu di enw fo.
lle maen nhw'n siarad amdan fel magic systems o fewn llyfrau fantasy neu o fewn llyfrau'n gyffredinol, imaginary worlds na ti, hwnna dio. A o'n i'n teimlo bach yn merch y gwyllt, wel, mae'r merched ma'n gallu basically wneud unrhyw fath o swyn unrhyw bryd, a does dim tôl anyn nhw, maen nhw just gallu magically just wneud y stuff ma ddigwydd. So syna touch bach mwy o fel peril neu swn i'n editio'r llyfr ma da. Swn i'n deud, mae di sgwennu'n rili dda, mae'r stuff da yn digwydd yn efo, ond does na beth synwyr o, shit, gallai hwn fynd yn wrong. Mae'r merched ma just fel secretly, awesomely powerful, a does dim comeback i be maen nhw'n neud. Lle ti'n teimlo dyle fod, fel rwy'n sy'n darllen gormod o stuff fantasy, ac yn dod hwnna. Dwi'n eitha hyderus bod y Venn diagram o fel bobl sy'n darllen stuff Bethan Gwanas a bobl sy'n darllen stuff Brandon Sanderson a stuff fel na probably yn fi, ond dyna'r unig beth sy'n ei licio efo, ond mae'n dal yn cracking read, mae'n good, mae'n a lot o stuff tywyll, really like proper tywyll yn efo, mae'n good. Dwi'n bod yn redag yr gamut o fanna o fatha ffilms llyfrau a TV shows, so bod yn dweud dal. Ie, da ni ydi cael parti haf neis iawn, hwn yn neis, relaxing. Oh my god, Ben, yes. Go on, Iestyn. Dwi eisiau rhannu mwy cyn i'r rhadd oedd i ben. Cyn i'r rhadd oedd i ben, os di neb di mynd yn ôl i gwaith. Dwi di chwarae 2 gêm sydd yn eitha relaxing mewn ffordd, ac eich fod eitha stressful mewn ffordd arall. Ac dyn nhw'n games hir chwaith, so fedrwch chi chwarae hein, a dwi eitha siŵr fod nhw ar gael ar y Switch, ar y PS4, ar Xbox ac ar PC. A mae gan y Ry'n un producer, so'r cynta di Firewatch, a dwi eitha siŵr mae hwnna allan ys 2016, a'r ail ydi Untitled Goose Game. Untitled Goose Game. So, y gynta ydi lle da chi yn Firewatch, lle da chi yn berson sydd yn mynd i fewn i'r wilderness yn America, ag eich swydd ydi neu'n siŵr fod dim tân yn cychwyn yn y goedwigoedd, ond mae'n troi fewn i ryw fath o mystery. A nath o gymryd fi, o'n i'n chwarae fo eitha slo, ond nath o dal mond cymryd fi 5 awr i fynd drwyddo fo. Ond nes i fwynhau bob eiliad yna fo, oherwydd fod y sgript mor ardderchog yna fo. Dio moch pa cyfarwyddyd neu ffordd da chi'n mynd trwy'r gêm, mae'r sgript yn gweithio i ffordd trwyddo fo i adael chi chwarae'r gêm yn eich ffordd eich hunan. A dwi wedi gando'r podcast efo'r pobl nath creu'r gêm, lle oedden nhw efo ddim Venn diagram, beth yna'r thing arall. Spider chart, nega? Ie, un o heina, y charts lle yn dweud possible outcomes, os ti'n dweud hyn, be os ti'n neud hyn? Flowcharts? Ie, so hwnnw, so the possibiliadau. Dwi'n edrych ar hwn, yes. A Ollie Moss sydd wedi gwneud y celf arno fo. So mae Ollie Moss yn enwog am fel poster design a... Dyna be o'n i'n fwynhau fwy am y gêm, oedd just fatha rhywun peth ag Breath of the Wild, ti'n cerdded drwad a just edrych o gwmpas. Oedd hwn yn hyfryd i cerdded trwy'r goedwig a just edrych ar yr hael, y machlyd, ac wedyn ti'n siarad efo'r ddynas ma'r ochr arall y walkie-talkie, mae'n really 80s, ac just yn siarad shit efo hi, ac mae just cerdded o gwmpas ag mwynhau, ond mae o'n cario chdi mlaen trwy'r stori. Does am mond chydig o adega ti'n gallu ymlacio a just cerdded rownd a crwydro a peidio atab hi'n ôl. Mae o'n trio pwysio chdi mlaen trwy'r stori yn wahanol i sut mae Breath of the Wild yn neud. Ond mae o werth i chwarae. Nes i really fwynhau o. Ac mae Untitled Goose Game yn wahanol iawn. Oh my god. Dwi di gwybod, mae Untitled Goose Game just... digwydd a fi darfu megeser yn wyb ar yr internet, ond mae dal yn edrych yn games ni'n lyfio chwarae.
So mae'n lot o hwyl, ac mae'n mynd I fod, os da chi eisiau disgwyl tan mis I rwan, mae yna update yn dod, nath nhw gyhoeddi heddiw, mae yna update yn dod lle fyddwch chi'n chwarae fatha 2 gwydd efo'ch gilydd yn erbyn y humans. Na hwnna'n dod allan. So, y premis ydy, da chi'n gwydd, a da chi efo tasga I wneud fatha dwy'n goriad y garddwr. Cael y garddwr yn lyf, cael y garddwr I wisgo'r het wahanol, cloi y garddwr allan o'i ardd, just pethau bach fel yma, ac ti'n teimlo'n eitha creulon bod ti'n neud yr holl stwff yma, ond mae gymaint o hwyl neud o, lle ti'n tricio'r humans yn y game I meddwl fod nhw'n idiots, so eich os da chi eisiau chwarae fo rwan, fatha, dwi'n siŵr fod y tasga mynd I fod wahanol fatha one player game I ma nhw efo 2 player. Ti'n mynd be, mae hwnna'n really apelio I fi, actually. Oedd y lefel ola yr game, o'n I mor surprised, ac o'n I efo gwen mawr ar yngwyna fatha ar y lefel ola yr game yn gerdded drwyddo fo. O'n i'n meddwl, sut mae'n mynd I orffen y game yma? So ar Switch o ti'n chwarae hyn? Ar y Switch nes I chwarae fo, ie. Ac o'n i'n meddwl, oh my god, mae hwnna'n hilarious. Y ffordd maen nhw wedi dod ar stori I ddiweddglo. Oedd o mor funny. Dwi'n gwirioni gweld gymaint o stwff gan indie game developers. Dwi'n cofio nes I siarad tro diwetha amdan, dwi'n gweld bod na mae yna game developers yn Gymru, ond yr enghraifft fel Made of Scare, fel y ferch o'r sgir, yn un arall dwi wedi gweld fel Twitch streamers yn chwarae, wedi bod yn streamio hi ac yn chwarae hi, ond dwi dal heb eistedd lawr I watched y stream na chwarae'r game cos bod fi'n scaredy cat a horror games just mae o'n game fe dwi wedi chwarae fo'r plant, mae'n game lle fe dwi wedi chwarae hyd yn oed os ti'n chwarae mae Firewatch yn peth wel na di, hang on mae Firewatch yn game I chwarae fo oedolion yn eistedd yn y stafell mae'n gymaint o regi yn y sgript os nhw wedi tynnu'r regi allan o'r sgript fydd o'n iawn I chwarae fo plant ond mae'n gymaint o regi yn y sgript Firewatch ond mae Untitled Goose Game yn rhywbeth lle wedi chwarae fo pawb mae pawb yn dweud o dos I nôl y spectols mae'r spectols yn fyna dos I nôl hynna a wedyn so ti'n mynd mae pawb yn helpu I gilydd allan I trio gorffan y lefel be di cost yr indie games yma fel? Mae'r ddau yma o gwmpas £15 di hwnna mo lot na Tan ti'n edrych ar Mae'r prif games yn £50 Yndyn A wedyn mae rhywbeth o Breath of the Wild yn mynd fyny 60 Mae yna sale newydd ddechrau rwan ond maen nhw'n mynd I adio at y sale ar y Switch dydd Iau yr 20th so ella bydd hein yn y fod dwi'n siŵr Mae yna gwefan yn Ffrainc wedi leacio Breath of the Wild 2 Mae nhw wedi leacio fel steelbook fel y pris a ond dim celf fel mae'n amlwg oedden nhw'n rhoi pethau fewn I system nhw ac oedden nhw just I dod allan yn fel wedi camgymryd a wedi cyhoeddi nhw allan ar y wefan dim celf eto, dim plotline dim byd fel na ond mae'n mynd I fod yn oh my god, allai'n dychmygu faint o excited ydy bobl eraill yn mynd I fod bobl sy'n actually di chwarae fo lle dwi dal yn stuck ar fel y 3 shine cynta yn union a just eisiau cedder rownd reid y ceffil fi na gyd Bryn, lle ti di cyrraedd? Rhywbeth epic just mae'n amazing dwi just eisiau pnawn dy syl lle mae'n bwrw glaw a fod neb yn tu a fi cael just crwydro trwy dydd rownd Hyrule yn doing my thing na gyd dwi isio oh my god just caru fo reit, unwaith eto wedi bod yn mwydro na I neud o just achos nes I bron y bod skipio fun stuff any more business pawb yn hapus mae di bod yn lyflu cael parti ha efo chi chi'n joio fo wan neu siw bod pawb di gwisgo Eli Hael achos da ni di bod mas cwpl orio wan so Factor 50 bob tro reapply regularly fel mae Bas Lim yn dweud
Na het fi gen Bryn, fydde gen nhw fel cool baseball cap sy'n deud Make America Great Again. Geostorm Great Again. Make America Geostorm Again, cos wrth gwrs ar y nodyn yna, diolch yn fawr i ti Iest am olygu'r bennod yma, diolch yn fawr i ti Bryn am fod ar y bennod yma, dwi off i fwynhau trio cael gwared o'r pri enfawr sydd wedi hedfan fewn trwy ffenest. Wedi un o'r fel Jack a Bagle pethau na sydd efo coesau hir a mae'n really scary a mae'n just yn ystod mynd na'i dynnu llun efo gwneud fod yn show notes. Diolch yn fawr chi. Welwn i chi gyd mis Medi lle fyddwn ni un penod yn agosach at 10 mlynedd o Haclediad. Mae yna sioe special asterisk yn dod i chi yn fian. Da ni wedi bod yn neud hwn am 10 blynedd. 10 blynedd. So ti'n meddwl bod fi'n gallu cael settings mic fi'n iawn. Pob lwc efo hon, yes. Welwn ni chi tro nesaf yr Haclediad. Ta-ra! Ta-ra! Don't send me off into outer space. I sweat when they put me in the pressure. Let's do the papa please into the verse. Really? Yeah. Don't send off into outer space. No, I can't. Because then it gets all muddled up into the verse. No. No, you just do the pa-pa-pas into the verse. If you do 2 pa-pas. Pa-pa. Yep. When they sweat. When they... Really? Yep. Yeah. Pa-pa. I sweat when they stuff me in the pressure suits. Bubble, helmet, flash, guard, and boots. Nowhere there. Gravity's That's no place to be a hero. Okay.